Pōpua ki whakamamahi o wate soni na moa. Tapu ki whakarewerewa au niu o ku tae ririu. Tapu mo la a o ku rorotonga huhulu. Ai ongo whakawhea ngai i hema mo matau. Mo ngahi haa kotoa o ku whakatapu. Kua hou tuu e utu o haa lako. Pea fute mo mohe kono. Hala mo huanga. Ko ena ho o whanau tamā. Kua tangi lau aitu me he tō ki o taua. Toa o umtangata. Hei lala o whasi mo e awhi. Mo tū o tari. He kua ke hea homo tala. E polata ane. Tala ki tuturu pea tau. Ko e whehono whakataru. Kau mature. Tari matolu. Waha i whewheka. Pehe e au ne iai hamu a malu. Wai kohi wā. O whakatō lau e fuupua ko whanonga talanoa. Pōu walu. Tala hao whatongia. Isa. Ko e whanongo nongo tokoto pe. Mo e fofola e whala e kāinga. E ua noa. Tu muau iho o au niu whakarewerewa. O amanaki te ke whakaatu i mai e kupaya. Nā ku tu o tari ha wholau e tue noa. Mo whakahoi fua atu ki e wheitu una. Ohi whanau. Ohi tangata. Hei ilo na a ao ngā. Ma ai o tua mo e whamiri pia maatonga. Tu amerie ki he aho alo i. Ua taha o ti se mā. Ui a itaniti. Ko si vai e nao e ata. Ni sio noa e fofonga e tamai. I kai ha whalala anga. Whakawheta. He ko maka lau i kuonga e ne tu tawhaaki. Lau si i ohi hifo. Ne u lata au. He wao mapa mo funga alaki. He koe lata anga o tepu i maka ko hoku huri. Isa. Tā koa koe kotorusa pe. Ki e ku amanaki. E o tu kolotolu. Tu muau ho tae whakaatu i. Korisi tongai. Te u laione pea. I he funga mana mo ui. Kia pirinisi ata ki api ko riu ka wā. Kia no pere whakawhanua ki siu mafua uta. Kia no pere hawe atu i hate iho ki sia lata. Kia no pere nuku ki loto poha. Kia no pere ve e hala ki whahefa. No pere vaya ki kaitangi. Kia no pere whilakepa ki mata o turiki. Kia no pere malupo ki toka atonga. Kia no pere tuilakepa ki ofa. No pere vei kunde ki longo tene. Kia no pere niu kapu ki whangare o unga. Kia ke tui o e tau aho mea ki haa wakatolo. Ki he eiki pare mia. Hono poro po hima tui o ne toa. Hono poro si aso vareni. Kia kisi o ne whakawhanua ki maofanga. Kia ala ki hihifa. Sela latai maumi. Mini teni pleiki. Losi mani. Mo ereni mo unga. Ki Aotearoa. Ki heiki paresteni o siasi wesi rena tau ataina tonga. Whaiwhikau toke tā ahio. Ki he paresteni o siasi tokai koro ia kalaisi. Whaiwhikau ne siasi koro. Ki paresteni o whiohi anga mo ui fo ou. Whaiwhikau ngata puku. Ki he pure ako. Kau ngā ue. Whānau ako mo ako tutuko e korisi tonga. Ki he funga mana mo ui. Uma e timi akapuru hau. O tahiwa walu tolu mo tahiwa walu wha. Kia kurisi tupau ki si kai haa. Toke tā awho niu mei tolu. Kia parei mo wilo sa mani ki tā nea. Kia tui one toa mo suka o tukolo. Kawa fusi. Wao le lewa. Sione ria wa. Peni maasi. Ka atoa pita. Fotofiri huu whanga. Poiti tupou. Ua noa aho afi. Aripate koloa ki haa wakatolo. Kia la akulu, heke, whakauha, pāhulu, akapei la tū kefu, pēseti maafu, malakai alatini, te vita vailani, katinia manupuna, hua kau tupou, whi nau pau, toloa tū uta, toa mo ilawalu whili lava ki kolovai. Kia lei, kamoto, ki sepi, hingano hafoka, mo tita pe afe ki ahau. Ki alisia te mo unga, mo nu,
tau ai ka uta atu ki kano polo. Kia primi ferila, fata ki e hau mo ngalu ki hatafu. Kia sami mawhireo, mawo lo peti, so unia haunga ki masila mea. Kia soa kai motua puaka, unu mei kefu, mo kena kafoa, matangi pongi, moritoni fetu sione tā ai ki te ikiu. Ia tā kai tari whinau ki tautai hoku. Ia tata kai kuwalu. Ia bilisoni haa mea. Wharemaka whi haki. Ia mosese maa noa. Ia vika masinisa ki nukunuku. Ia nukunuka lā tu mu wiriami akau ora ki kala au. Ia whaire haa. Toa folau. Ia mahanga moa. Sione savari ki whahefa. Ia pure iku. Aho kovi. Naya tangata mo aisake eke ki watu. Ya ete aki. Nunu wahe. Kulutuma. Kouriti ma. Sione mau mau. O vao le lewa ki houma. Kia tuu tahu akau ki haakame. Kia sia mo semisi fonua ki utulau. Kia ia ni tui halangi ngie. Sione fusi malo. Kia Opeti Prescott. Sione Krismasi. Peni lomu. Mateaki hei muri. Peni vete. Piwela pulu. O sai faiva. Siwa holani. Mo mose se taufa ki kolomotua. Kia sefesi hala unga. Mo siliva lavulo ki fanga. Kia alo. O ika manu mo revintu pulotu ki a maire. Kia hoko price. Makeleta white mo alis pulu hingano ki maseia. Sako pulolo hea. Loto a niu. Wiriami e sei tui pulotu ki maofanga. Fili tui one toa ki fasi. E sau mo soane laitia fifita ki havelu loto. Kia latu pita tonga. Fehoko kula me whanau apare ki vaini. Kia sione taufa. Tupou hala ki malapa. Kia kapukawa. Manatuvuki. E tuate ngata ki holonga. Kia ofa fuko ki te takamotonga. Punga taufa hema ki lapa. Sione tui one toa ki makaunga. Sākeasi. Halariku lau hingoa. Fua api. Fua pautu iwai ki fua motu. Pea kia me moreha uri ki perehake. Kia whaifekau karistiane fonua. Kia whaifekau tawa tupou. Kia whaifekau tau te au taufa. Kia whaifekau te vita whinau. Kia whaifekau tari ai niu mei tolu. Kia whaifekau te vita tapu eluelu. Kia whaifekau matafonua fotofiri. Kia whaifekau tūtone maasi. Kia whaifekau kalolo fihaki. Whaifekau kamaloni tuiona. Whaifekau arimoni tau moe peau. Kia whaifekau sa miu fonua. Whaifekau Simon Tāpaonga. Ia whaifekau Setelo katoa. Whaifekau Waisere manoa. Whaifekau Neti tui one toa. Whaifekau Mosese manukia. Whaifekau Otuhiva mā papalangi. Whaifekau Reni pō na moa. Whaifekau Kalatini ahio. Whaifekau Siaki na moa. Whaifekau Hosea tupou. Ia whaifekau ungatea fonua kata. Whaifekau nehi lofi aho lelei. Whaifekau siuperi tui tupou. Ia whaifekau la toa tongotongo. Ia whaifekau Simone Whakahua. Ia whaifekau Henry Vete. Ia whaifekau Paula Haiane. Ia whaifekau Mekurio mea fo'ou. Ia whaifekau Lote Ahawafi. Ia whaifekau Simeone Mokena. Ia pātere ārikilangi pia mo pātere tā ai. Kia riki afu. Manase siua. Saya manukia ki pētani e ua. Kia pāongo ki lofanga. Kia kātoa ki he loto. Mo hola huke huke ki koulo haapai. Kia whanomanu se kona. Kuri reo palasi. Kia sina iloa he whaiva. Loloa atonga na moa. Kia kaiwai la tū. Tau ki ha mea pani. Kia tomuhini. Uepi mo iloa pau. Ia taria uriria wa. Ia talahiwa otolose pāhulu. Ia ikane naulu. Maika whinau. Saia longani.
Frank Koloi, Pasini Taukolo, Lapulou, Mele Ofa, Kalo Vailanu, Sepiuta Fotofili, Liku Paango Niu Meitou, Vikamau Neyufi, Lupe Robert, Nisakan Sensen, Manu Nayata, Fine Solomone, Saya Tunga Fasi, Vehitau, Papa Frau Moetu, Liu Monu Mo Mele Lola, Mo Saati Mo Osimon Lavulo, Vunipola Mo Solomone Eke, Langitoto, Mo William Poto Finau, Seare Ataongo Mo Tevita Pina Moa, Ki Lolo Paongo Ki Fo Ui, Ki Sosifa Arematea, Ki Tuila, Maftakinima, Lotau Ai Haamea, Katoa Ki Lotu, Katoa Ki Tahi, Mariu Takai, Kofiki Kapeta, Sila Pangi, Rocky Foto, Tevi Tavati, Leuma Finau, Sione Fare, Tani Hayane, Katini Ana Moa, Ki Hongo Fae, ya Ana Fa Lata, Mo Posi Ni Pau, Ki He Kainga Tonga Isiapani, Ki Ampastoa, Tevi Tasuka Mangis, Faifekau Vanis Take Fanga, Se Tuata, Takai Molusi La Parei, Ya Ameria Mo William Sinari Latu, Federic Mo Mere Hifo Ma, Lasini Takei, No Fomuri Tau Moe Folau, Soape, Kori Mo Si Ria Holani, Peki Arioneti Mo Whakahau Waru, Mo Si Kau Tonga Kotoa Isiapani, Ya Finau Namoa, Andimon Namoa, Mereane Namoa, Lesieri Manupuna, Tapukitea Lua, Ala Kihihifo Mo Tupou Farekakala, Huluni, Vika Mafireo Mo Atnaisa Namoa, Katini, Katarina, Mo Pen Tupou Namoa, Tupou Vai Ata Mo Pauriasi o Fahulu, Hafu Haapai, Mo Faneketu, Fine Panilolo Junior, Malakai Mo Fane Fuaki Fifita, Kia Tenisi o Fahulu, Sioeri Ketu Mo Saya Fifita, Kia Lesieri Leha Uri Mo Ki Whanau Paia, Tupou Vai Ata, Finau Fatafe, Freti Mo Si Mackenzie Na Moa, Ki Hopo Anga La Agi Siapani. Nāku pore, Pe au fie tangata, He kohoku kāpani ne whakatouanga. Na e fotu marimari, Pe a fie mo katakata. I kai hahanu pe lau whaingata. Foto atu, Pe a mahino hoto hala. Foki ange, fie ko lau. Moni pe a King David. Oi, he toa e whahinga kaukaua. Si oku foha ko Absalom. Pehe ange mai e au, ke u tōka ke mo ui koe. Si oku foha ko Absalom. Oi he whai loa, ta koe mate ne pau. Puri e kawe ngā kotoa, I kai tamu e lau. Kane whawhana alang. Oa e whiunga fua. He koe kaumatatari, te naua usi whanua. Ka kuosi ini matangi, I kai ke heka pe au. Fu tafi tonga alangi. Ki te whanua I mata. Tane mo oni alangi. Hono lelei ke ukuma. Pau ke kaumatatari, te naua usi whanua. Si la ki vai pia uringa horo. Te kua tō mai e mui hakau. Ko e ku tō eni, tau mai a e lama ke ta ofi, he ku pure whakarewerewa a tonai. Mōni pia siope, te tau tari koa pe ai lele I, o I kai tari moi kovi. Ko si hova na ne whoaki, ko si hova pe ko ni tō atu. Tau whakamalo ia pe, ai huafa o si hova. Te tanga ki pe hoku matanga ki he ngahi mo ngā. He ku hau mea ia hoku toko ni. Ko hoku toko ni o ku mea si hova. Aina ne ngauhi ai langi mo mamani. Nā ku tau tapa kia si hova I he ku whaingata ia. Pea nā ne tari kita. Ko whakawhi au te soni.
mo womi ke tau o ke whare o Sihova. He ko Jerusalema e ko e kolomonia, ko langa, pia whi mau taki he taha. Tau kau he ne hiwa manako, ko e tohi tapu, ko e kāpasa ia o e tau wholau. O kua fia ke whakaha atu, ko si oku tau kete, ko wate soni na moa, ko ne tariui ki i tāniti. O kuao ni upe, pe aku mafi a Sihova, he koe o tualahi. Koe hau tai riua. Koe uina tai iloa i Tokyo, Siapani, he aho mō ni te ua taha o ti sema ua noa. Ko tuuta si wate soni roto sene. Pe te mapo taha pe, mo wate soni, i he fiafi sa pate hongo furo sa anuariri. I whare loto siasi tokai kolo, i whetu pong. O tau whakawhi awai ki he taha wā po uri. E malanga i he hiwa pong mō nite. Pea whakahaere ki Lockwood Cemetery ki hono whare kere. O kua fia, ke whakaha atu, ko si oku tau kete ko wate soni na moa, ko ne tari ui ki i tāniti. O kua au niu, pea oku mafi a Sihova, he koe o tualahi, koe hauta e liua. Koe uina tai iloa i Tokyo Siapani, he aho mō ni te ua taha o ti sema ua noa. Kua tuuta si wate soni loto sene, pa te mapo taha pe mo wate soni, i he whiawhi sāpate hongo fulo sa anuari ni, i he abisiasi, o siasi tokai kolo i whetu pong. Pe tau whakawhi awai ki he taha wā po uri. E malanga ia wate soni, i he walu pongi mō nite. Pe whakahaere ki Lockwood Cemetery, ki hono whare kere. Whakaapa atu, mea no pere maha. E tau ke a whio e tōn taha o tuatu. Ko ta mai, alo ka me lau maari e maa oni. He's coming now. He's trying to practice. Tau heni, an family, tau tari. Ai sino o e pekia. Wale soni na mo. Te mahawinga o pito a honi, ke mahino en ke family, ko i koloa eni, ai eiki. Ta mai koia bena ane foagi, te koia be mo ne toito. Ke kei maa oni be ane pule o tae ngata. Pea tae ngata. Amen. Kore e whenga maari e koe ni ke tau whai lotu ai family. Tau whakawhia i a lau maari e maa ni. Ke ne whakaloto whale ia. I ha tau loto whale. Ke whakahoko. Ai o au top tapu ai family. Ko e tau lotu whakawhetai ke eiki. O whahulu. Ko ne whai. Fuaki mai ai e tama ei koe ni. Ke tau pore ai ai family i aho koe ni. Ke tau tok ilo ta koe mea tau pore ai. Ake koe hiwa na tau whasi aki. Tau pore he kolosi o kalaisi. Koe ia mea tau pore ai. Kore mua ke ufanga atu kai tuk mua ke whakata mua ke ki se maniti bea mahai whiwheka. Ke whakahoko ai whatongia. Koe tau tatau whakaosi. Ki he sino o watisoni hea. Koe sino e na tau lau kau aki. Koe ni kakala tau lewa. Na tau pore ai. Toki talamai e eiki koe koloa ia ako. Pea koe ni ave pea e ne koloa. Whawhitai, vai whiwheka. Ko tau whatongia koe tauhi.
Ka koe kolo a koe mea ia o tua. Tu me moa ke whakatamai ko mo tua koe ni. Ke u whakakato e whatongia o family. Koe tau loto whakawhetai ki hei ki. E he mea ofa koe ne whaki u tau lawe ai a koe ni. Kore ki tau hiwa mua i he whangi au hongo fulo i mi. Ka mata agia e tau loto whawhetai. Whātaha noa hi mi. Se so he tau langa u. Ki he kai ngā whaifolau. Malo be ha ofi mai. Ki he potu whamatangi. Koe tahi whape aua e tape mānonga. Koe maa makovi eni whakatanga i lelei. Kore moa ki tau lotu. Se sue he maka lawi kuonga. O ku mau unu atu. Te tai koe o mawhoa, mawhahi pe maaku. E ke mau toi atu mua. Te lia he hou hau he a whiona. Ko hai e whakafuafua lahi ho mawhi. Hono i gai ke kiloa ho kaukaua. Petai maha kulea ho ngahi whaunga. O tū mahanga hono lahi. Ho potomo ho mawhi. O mau hu te atu i he ao o i a Fiona. Gogi mau tolu koe mea efu be. E ngau hipa me he kere. Ko mau whai anga hala i he ao e a Fiona. Pea ko mau wha mo oni pe, ma me lau ai puna ke. Ka ne whai aho mo e pō ai mau tangi loi mata. E kai si whiaunga ia, ke re totongi e mau hia. Whawhetai kua ma whoa e maka. Ko e matawai e mo ui, ko tawhetau liki. Hangeha whauni tani. Na tafe, pa me i tani ti. O whetafe ake parataisi, pe mohe mo mamani, o whonu ngutu, i he kelesi ai a Fiona. Mau palu toa i koe anghala, pe mau ake ko toa be koe whamaa. Mau whawhetai eiki, mau whamaoni hoa koe ni. Mau ui pe o toa he ope ho kelesi. Tau mai au tua na aha mau lelei. Mau whamoni ko toa be. Ko e lelei ko toa be mau inasi ai. Ko e lelei whafou mai ba me he a Fiona. Ko e pore na mau pore ai. He lelei ko ia, ko e lelei ko toa be ko e fou me he a Fiona. Eiki ku mau alolo he pangai e a Fiona he hoa ko e ni. Pa mau whawhetai. E kui heni. I loa, ki mami, maata whawhanoa, moho eiki. Ke whakarangirangi e mau mea whaiki. Mau whawhetai i hene ho eiki. Pea mooni bere a tonga au taka he whanoa. Koe ngari eiki be haka toanga. Ka hui ahano pāpane. Whawhetai. Te nau loto maularo ke nau mea mai o toa. Ke mau kauwhata pa mai family he loto whawhetai ni. Mau hanga ato toa pa mai loto hanga maali e. Whawhetai.
Koe whawhetai ki hea whiona. Ko koloa e kutoka. Koe koloa e a whiona. Koe kakala na e whai ai e pore pore. Ka koe loa kau I loa. Ai api ko kolosi. Pore pore ai e tonga. Pore pore ai e family. Pea mau whawhetai. O tai ngata. Ko hoko loa e. Mau fia pea ke toi whawhoke atu. I koe koloa pea a whiona. Ko ai alota tai fia hoa koe. Ko ai alota e family e tai fia. E na mau lave ko tō pea e ofa e tamai eiki koe ni. Pea mau pole ai. Pea mau lau kau aki, he koe kakala. Na e whakakakala aki. Ai api ko kolosi, pea mo I pāo. Whawhetai ho mau lau mari o toa. Mau ilo toa, toki ilo pe. Koe mau pole. Pole he penuke. Tako hoko loa pe aku, ke pule pe koe whaiteri ki ai. Ka mau whawhetai pe ho mau lau mari o toa. Lave monua vai whewheka pa mo family. Lave monua e whanua pa mo siasi. I he whaiwhatongi a poto. A wati soni na mo. O ne whafofonga I e family. Pa mau tautu e ahoni o tatakai. I he sino e pekia. O mau lauka waki e mo I e tama e koe ni. Mau whanonga pe ngahi tangi. Mahino na tonu e whaiwhatongi a ho se wani. Ka mau whawhita e ki kuki mau tolu. Koe universe koe ni koe maa teu. O ki kai ko maamari ho mau api mau. Ka ko langi whaiga e mau whanonga. Ia e aho ngata whanonga. Ua koi ki mau tolu he family. Pa mau wate aho ni. Mo teu kutoa me. He ai aho ngata e mo ui. Pe whamau I tau tolo whatatau. Ki he tau whaiwhatongi. Mo nui a wate he ahoni. Ho I e te unga e ongo sia ku lava atu. Tau e tau lerei. Mao e pale e ongo sia. Mau tolu ene e family tau tolu toe. Tala mai. Mo teu. Mo teu. Koe whamanatu ia whamanatu mai wate. Wate soni ka te tau tolu. Hai whewheka. Ma mo e toe ngā family heo koe. He iai aho peheni. Te tau toe whataha mai. He koe a taha o e family ke whai lotu whawhetai. Pe he kai motu e hala koe ni koe hala ni ko papa. Ke tau whawhetai e bege he otu au ta ngata. Egi umau whamalo atu ke ha whiona. Malo tau ko whai pa mai e tamau e koe ni. Whamalo atu e ngahi tale niti. Whamalo atu he poto. Whamalo atu he tau kei. Whamalo atu I he loto lahi, loto ofa. Whai whatongia koe ne whai. Lawe ai tonga kotoa. Mau salute ke te koe, Watson. He kuke a koi ki mau tolu he ahoni. Ke mau mui mai ho hala. Koe hala. Fou ke a kalaisi. Koe pau koe mo ui kua whonu he ofa. Ofa family. Ofa tae whakangata. Ofa ke taha kotoa, pe ofa ke tonga. Eki mau whawhitai atu, hapai atu e sewanit koeni. Ka mo e whaiwhatori ana ne whai, mau whiwhia ai. Ka tuku peo tua ke whanonga atu e sewanitia, pa hokoloa, hono lau maari e. Ka mau kei tala noa whiwhia be. I he ngāwe mau o ana e whai sewanit koeni. Pore ai family mo sia hon. Egi mau lotu, ko toa bea he wafa o sisu klaisi. Kako mau whamu ui. Amen.
Ko le ke u whatapu ki he vuni walu ka ko tau toa une a fio i he tau kakapa. Whatapu ki he laine top tapu o loto tatau. Ko ia roi mama o i pangai top tapu. Whatapu atu ki a wahai pa mehe o pe. Pea whatapu ki a i loa ki mami mo maata whanoa mhou eiki. Whatapu atu ki he whahu. Whatapu ki he mea whaeiki tau heni ai ahoni. Sino wale soni na mua. Whatapu atu ka wahai whewheka. Tātolu. Wa tahi whanua. Whatapu atu ki he family. Ka mo i kāinga ko tō me tau heni. Ke whai e tau lotu whawhitai. Ka mo i whamamai. Ka mo wate soni he honi. Koe aho e nai laine i. Koe aho e o e ngataanga. Munui e kakai unau ilo nau ngataanga. Nau teu ke aho pehen. Whamu pena e mo i mai a wate soni mamata ke family. E nau lo nuku sa yone. Ke whai a lotu whawhitai. Mo menite na e mau mai e ki telefoni vai fefeka ke fai lotu e family na e fia no be ku loto gai be ka fai ka malunga ia a vai fefeka don ke na fai a lot ko ni ka go fa feta ke mana toa e vai fefeka ki mo toa me happy ko fasi boy a fi ke to o fa nga e family a bahalo pe ka kai de ke na ilo ki mo to ko ni ka gulere mai pe ko fina ekipa me fo ui ne o tai milai fata mai ki mau ke ko lo me ka fo ui ka ke wi lo ko mo ka fo ui ku mau ko family pe mau ke holo ko lo tai fata mai ki ka whawhita. Ka koe mea ia ko te pōre ai. E te lawe tā puake ki uhiki koe ni me ap ko whasmo ea whi ke u whakate whatongian. Wai whewhek tu bea mua ke u whawhātu he. Whakakakato e whatongian. Ia loma wahe ngufulu maa wha ves walu. Kia lea koe ni. He ka pau o tau mo ui ma e ki. Te ka pau o tau pekia ma e ki. Ko ia pe u tau mo ui pe u tau pekia. Ko i mea a e ki ang tau tō. Romans chapter 14 verse 8. If we live, it is to honor the Lord. And if we die, it is to honor the Lord. So whether we live or die, we belong to the Lord. Whawhia pot wholofola koe ni. Mo tolu koe ku anga maheni pa mo e pot wholofola, pa mo e tohi a paula ke kāinga i lo ma. O lahi pēa ngāhi talateu pa kakane kono talaki e wholofola koe ni, pe ko hai koana ne whotu e ki potsias koe iloma. Pe kulahi pe whawhe ki. Ka kou fia ke o mai, koe siasi loma e ngari, koe kau karistiane na ului he aho e pentekosi. Aho koe nei malanga ia e pita sisu kaisi aho pentekosi, pe hifo e lau mari e manu ni, o tari ai he ki kakai koe ni a sisu kaisi. Pena foki atu ki loma.
o kamata i sias koe ni. Pea koe natula koe sias o loma, koe kau siu pa me kau sentaile. Koe ngahi matakari, koe matakari kehe ni. Pea utau tui, utau wanga maheni me, ka pau e lotu whataha ang matakari, pa kuaia ngahi nau te nau whihanga ngai mo ia, i e whanonganga. Pea utau tui koe whakakaukau ia sio ki ai. Pena ai mea e ua, nei whai ki ai e tokanga e apostolo. E ka pau te ke lau e pot wholofola aloma waheng fulu mawha. O gwea e whakatokanga ai apostolo. Ki he kakai ku koe kau tui whakakaristiane. O ku malohi e nau tui. Kau talamai apostolo ke mo wakai e kakai ko ku vai ang e nau tui. Ke whaiho mo fili o tokanga ke kakai ko ya. Koe e lau na iai tokanga Paula ki he mea koe ke kai kakano imanu. Koe kakano imanu koe ni. Na o atu kakano imanu koe ni o koe wheilau lau ke ngahi o tua i tori. O si koe wheilau lau. Toi le rea ki mai e pulu koe ni, koe fusipi koe ni, to kua whanga whakatapu. O toi whakatau atu he maketi. Pea koe sio koe kau karistiane. Pa me kau sentai le, me kau siu ke whakau. Nau tolu koe, nau kai e monu manu koe ni. Tai kau ia. Pa koe kalaisi e ni, kai tau tolu he ko tau taua taina ia kalaisi. Pa koe lau koe apostolo. Ko ho taua taina, ke whiri kai. Kau whe mata, hoto koa. Taua taina pe koe ke kai ke monu manu koe ni, he nau atu ke o tua i tori. Ka koe mea to kanga ke apostolo, koho kai pia mate heo toko ua. Pea ku hala lewa hau whiri. There's so many bad choices that we have in life. So many bad choices. O kulahi a ngai whiri. Tau whiri ki ai. Koe ngai whiri ku whihalaki ai. Pea me whora eiki. Uia koe taimi lahi tau whiri. Whiri peta tole mea koe e hiki ai ho tau langi. Tau whiri peta tole mea koe te ke ongo ai. Ke whiri peta koe mea koe e tala noa i ai koe kakai. Te ke whiri peta koe mea koe koho pia ke sa koe tamai. Kau tala mahe whora. Nau tolo ku whiri ke kakano loma mahe walu. Ko na wiku anga koe auha mo mata ngata. Kia he ngahi whiri mahu inga. Ke tau whiri kia. Koe whiri koe nai whae so siwa. Nau huat ke he kolo tapu. Kolo nai parong meska e ki. Tangi so toa mou whae ho mo whiri ahon. Peko haide mo tauhi kai. Ka ko ahu ma mo whare. Te mau tauhi ke si hova. Whawhetai. Pe koe tahaya i he mea mahu inga le tokanga e apostolo. He le ipseri koe ni. Ne au te eke whetauraki a Paula pa me kāinga lotu e lo ma. Kana ne tokanga atu. Ke tala humaki atu i uho pa me kakano i gospeli. Ke mo uia ke kau karistiani o lo ma. Peko tahaya ngai wheu ianga whewhe ha tauhi kia sisu do e tuu. How to serve the risen Lord. Peko whaino hino a Paula by submitting to one another. Ke tau whetu lolo ake. Ke tau wheofa ake. Whetu lolo ake. Mo wheofa ake. Taimi nihi o ku more fo i mea i mo uia koe ni he tau mo i whasia si whakaristiane. Uhinga ena whakakawei ngai e pot wholofola koe ni. Ko ho ofa ke vai pa mo i masiva. Mo tolu kona ku
Tau tolu koe ai tui whakameta tisi. Te talate kawe inga ngā ui koe John Wesley. Pehe John Wesley. We only have one business here on earth. Koe tau whakamu I lau maari. Save soul. That's it. Ko ho tau whatau ia koe tangata karistiane me whiwhine karistiane. Ke whakamu ui lau maari. Kau lahi ai taimi tau tāmate lau maari. Tau mawahe pa me kawe inga wholau. E ku taramai John Wesley. Tau whaia mea ko toa pe. Le rei ko toa pe. I he taimi ko toa pe. Ki he kakai ko toa pe. He koe mo ui o kumahu inga. Life is better. Every life. Te whakakau ngā tāmaki. I Wesley Mission. Mo togo mo mahina Wesley Mission in the city. Bit Street. Taimi lahi sāpate ko toa pe. Go whanonga atu ki Wesley. Go manga whanaka. Kai mohe pehe me hala. There's no place to live. Whaam pena piakolo tone aha miliona ke wahe atu. Whaka ofa mokosia. Ka inga. Koe tefto I ngā ue karistiane. Save soul. Pakapahu mo I whakarisiane o whihalaki pa me kawe inga. Ke toi whatontonu he koe kawe inga ngā ue koe e seasi kou tau tuigi ai. Koe whamo I lau maari. Peo whawhetai ho tau lau maari. Nā ia ki tāno o tonga e kui I New Zealand whaiki I wawaku I he New Zealand Bible College. Pena ia e temi na nau kau whaiaku. Na nau mawahe atu koe oku India koe ngā whakamisinare tau kua. Pea whoki mai e temi koe ni pa mo hongo koe ni. Na nau whanonga he halake malanga e koe speli. Oku hapai hake ai nima lau mano, lau afe koe fie kaya. Pea koe whekau koe na nau hau mo ia. Ka hai aonga e tau o malanga e koe speli. Mate pe kai halang to goto ai fie kaya. Fie mau ke tau ave hama ke whawhanga ki nau tolu ka nau whanong ki ho whorofora koe ki tala noai. Ka nau whanongo ki ho whorofora. Ko pau ki ke oangi koha ko ngā māke ne kai ke mākona kai lava o whanongo. Pea ko tui. Ko raki kaweinga ia tau tokanga ki ai he pot whorofora koe ni. O ku whakakaweinga he pot whorofora koe ni I he tofu paparangi. Helping a weaker brother. Ka koe hakau whangatoko ua o ku waiwai e nau tui. Ko ho tau whatongia whakalotu ke tokoni pe mo hiki hake ai mo iko ia. Ko tau tolu kau tonga u whangatabu. We like to destroy people's lives. That's what we're good at. Ko tau malaki e mo ui e kakai vai ke tai aunga o pito. Ka mo ilo na hoko mai a si sukala I siya. Na ne puno I fo hala I fo sio hake o tau mata. Hu whanga e whata. Tau stobe he whakauwha. Na ne hiki koe ki kolunga. Bea moa. Koe loloto ai ofa ai eiki. Whawhetai ho tau lau maari e. Ahoni. Tau lawe ai, he koe tala noa koe ai wholofora. Tau mate mo ui makalaisi. Ngā wea ki I he tohi, I he apini, ai ka wea koe mo ui ia kalaisi. Pea koe pot wholofora tau wahe he whiwe ni, koe mo ui makalaisi. Koe tangata koe mo ui makalaisi. O ku whetukutuku kotoa e ne mo ui. O ave makalaisi. Pea koe tau whatongia ke hiki ai langi o kalaisi. Tau whai. I he mate, pa moe mo ui, he taramai he wholofora o kalaisi koe pa moe. Paka pau o ouna koe kalaisi moa. Ko tau whatongia ai.
ke tau hiki kalaisi. Hiki e fuka o ikuna. Ko hame te tau mai hono talake ko speli. E koe fuka ikuna. O ku koe vilingia tonga. I he fuka tau pore ai. Koe lotu maa oni oni. Koe au tau pore angaka o kristiano. Me tala mai ta tawa i peia koe kakai ko whanau fo au ia kalaisi. Ko nau whatong ia koe hiki e langi o kalaisi. Koe kakai ko tui ka kalaisi. Koe tau hiki a langi o kalaisi. Tahe, tala noa maalia e puna ke. Si suki ke mau e ngahi mea kutoa. Tale ndi ngahi tau whanau whare mo i koloa. Koe himi koe ne himi whapaparangi. Koe whauia e whewhine ko Francis Hamago. Pe koe whewhine koe ni tale ne geisi ba mo ne lau maulota i tohi tapu. Ia ue ne tau whangafulu mātolu. Pena e mahake mo uai ai kaunanga koe ni. Kana ne tala loto i ene moi o ne whauai mau ngongon koe ni. Take my life and let it be. Take my life and let it be. Take my hands and let them move. Take my voice, let me sing. Take my silver and my gold. Take my will and thy time. Take my love, my Lord, I bore. Koe tala loto ia ai whiwhine koe ni. Whawhetai. Ko hui, koe hau sia e whiwhine koe ni tala mai koe ne mo ui. Koe wharangangi pia kalasi. Na ave ko toa. Oi kai toi toi hamea. Ka inga whewhehoanga ho whelau ma eiki. O ku whetukutuku ko toa ho ngau o tau ave ma eiki. Pe ku ke ki wawae pe hakonga kai tuku hakonga mao. Tala mai e sione wahe hongo fulu ve song fulu. Na uhau ke mau ai mo ui. Pe ke mau i au lahi apito. Tala mai apostolo ko Paula. Tala mai apostolo ko mau kalaisi. Kai kei Paula mo i ko kalaisi ata. Ko hui ko pule whakalewelewa. A kalaisi he mo i a Paula. Tai me utau mo ui a kalaisi. Pe koe mo ui ma kalaisi. Koe tau whatong ia mate ko toa ma kalaisi. Koe rea mate mātonga koe kaweinga e whakaweinga ki ai kolistonga. Koe whahingoa ki ai tau time ka pulu koe mate mātonga. Nai whaiwhatongi ai e tama eikon ko Watson i he kolistonga. I he ahu tu stena ku tala loto ai pe tala lave ai he ku taku e tama eikon ni ko Laione oi Valtolu. Pea ku hinga Laione Valtolu, ko e toko tahani na nau ikuna ai timi, tai whakakolisina kai nau fōina toha timi. Pea ku hinga na ui ai ko e Laione oi Valtolu. Pea na ku lawe ai ke toi whakaha, a pehe toi whakaha, ke whehui atu e pea kuia he tahau tau ke ne whakahawa ai sila ai fitu, Tala mai hala, kuia he tahaya. Peta mai na tangia sione. Na tangia sione ko ne huingana ne ilo kakai ke whakawa ai sila ai fitu. Whakaofa e ko mamani. He pule a niwe ko vipa mo yang halai mamani. Peto yongo mai a leo e angelo tala mai iyo. O guiai ai Laione o siuda. Tene whakawa ai ngā sila. Peko Laione siuda to kua ne whakahingoa se kope ono whoha ko siuda. Ko e Laione mui o siuda. Mana e huinga whakaukau e Laione mui o siuda. O kuhinga ia ki he nai visone pa mo e palofisai ke he mo ui koe a sisu kalaisi. Tene to e se pita pa mo e toko whatahu sipi. Tene aia e mawhai whatui pa tene to mo e toko whatahu sipi. He koia e tahu sipi lelei. Tala mai e sisu toko ke te au ai mawhai koto bei mamani pa mo lang. Koe mawhai whakase pita whatui. Pita la mai, ko e tau i sipi lelei. Nā ne fuake ane mo uike more. Ko hiko whanga sipi.
amazing. Someone gave away his life because of you and me. Have you ever think about that in your life? Ko ke lama nai o ilo e whakakau pa ai o whakakato ai o toa na e whai maau pa moau. Na ne whelaulau e ne mo hika tau mo hui ai. Whaftai. E tala mai ko e Julio te vita a Sisu Christ. Ko e da ne whai a ikuna. Pero ikuna na ne whai, ikuna he kolosi, ikuna i whai toka. Kore pēr mua keu ki tala noa ki e tupu anga koe ni Watsoni, ai api koe nei tupu e a Watsoni ko kolosi. Ko api ko kolosi, ko api e kaumea koe ni, wahai whiwheka pa mai family. Nei teu whakapongi ke whakamahina kau hifo, na mou teu whakapongi ai kau misnare nei nofo hifo. Pea hola taki i mai, ai kau misnare o mai ki kolosi, ke api koe ni. O whakatoi toi i ai ki nau toro. Hoko a kolosi koe whare mama, koe whare hufanga. Mo ilo, ko kolosi i, koe kaula ione. Pena ai ke tuka, ai whanau ia kolosi i gamea. Iloa, wahai whewheka, tala noa ke he toko koe maho kono. Ko ne taimi me kua whiofi mai ke whaha whiri teu tau puna bea maho kono. Pe teu ke tau, te koe kaula ione. Pe talu hono o mai e puha e fuakama. Wa haere mai o tuku i kolosi. Kai ke toi ala ione kolosi. Ta foki e kau kolosi o lotu. Ko iau mau fie, wahi whiwheka, kai ke mau toi tau mau dong. Kai ke mau toi ala ione. Ko e tāpuaki ai family, mau pore au ni, ai atko kolosi. Tupu e Watson. Tau tui bea nai, tanu mia i kolosi, api ko kolosi i, ai ngahi tāpuaki. O wale bea ko, malama foi mama. E sauna moa, ni au ke loto whare, pure anga. Malama foi mama. Wale soni, na moa, pore ai etonga. Malama foi mama, me hape kolosi, for no fili na moa, ko fai whekau. Pea mau sia ai ke ngai tāpuaki fufu ai otoa. Na e fufu he api ko kolosi. Ko ihe ngai manu ai kau kristiane. Ke whamau ai koe pe moa. Koe kau to ai nia. Api ko kolosi. Pehepe tau. Whaftai ki hoko mai ai e kipa mane wholawhola ke liliwa e o mau kainga. Mau pore tai mini. Pore pehe kolosi. Tala maina e albea wate whahingoa no ki kere i se pani. Ui e koe api ko kolosi. Pea na nilanga ai e whare lotu. Ke hoko kere koe ni koe whare mama, koe whare hufang. Whawhi tai ho tau lau mari. Ko aonga. Koe ngahi tāpua ke nai fufu he api ko kolosi i. Pore ai. A fo o iba mo tonga kota. Watsoni. Nage hoko koe laione. Lava mea e malae akapuru, malae spoti. Nage hoko koe tangata ofa koe. Ofa family, ofa kakai ko tope. Pa nage hoko. Koe tangata koe. Ke hiki fuka kolosi o ikuna. Yo mo ui. Hoko ho kere. Koe whakamoi hangai lau mari. Whawhatai ke eiki.
family, ko tau talai. Ka ke tau pore tau tawhaki koe, laione taha. Tau laione lotu tau tole au. Koe laione e tau pore ai vai whiwheka ahoni. Pea ko maka pea ke kau whaiwhekau he loto whare o hai whiwheka. Mau pore ai ahoni. Whawhita ke eiki family. Tako tau whama opo koe o mai Watsoni. Nā ne awe a kolosi. Ke hoko koe whare mama. Ko ne tala mai koe ka koe me moau. Ke i hoko tau ngahi loto whare o e family. Koe kolosi ia. Ke hauwhaki ai. Ai kau karistiane. Hau ke ai kakai whainganda ia. Hau ke ai kakai o kake hamo ui. Pea tau tui. Koe tau bea iau tuku mai e Watson ke family. Tau pore. Kake toi pore he laione tau pore he lotu me kolosi. Whafta ke iki family. Koe koe mea ia kone fuak mai ka tau toru. Ke tau pore ai au ni e mo ui koia. Hoko. Holoto whare. O iahanga whenga maalie. Whawhei. Ai kau au he ke holoto whare. Monu ianga er pahame mo sela. Kono whawhei e pahame kau angelo whahuge no loto whare mo no family. Koe whawhei. Ai ke he. Pea mo kakai. Whao ki holoto whare. Ko whawhei ia sisu kraisi. Ki holoto whare. Koia koe koloa ia ko tukuma e Watsoni hene toonga mo oi ki tau mo ia kau karistiani. Family. Ko koe pepa moa ko pau teke alu kehe koe. Ka pau teke kei pore he waa koe taha tau laione. Ko korea ke tuku ia ti tau mati tau toluai. Tau oa tau tolo tau tu he kolosio kalaisi. Koe mea ia te tau pore ai o tae ngata. Pea koe mea ia ilonga ai a kolosi i. Koe tau pore he kolosi i. Kore moa ke tau hiwa i e himi koe li. Whangiau hongo fulu maua himi. Karaki. Koe himi. Ni mangiau. Hongo fulu. Whangiau o fulu te hawa himi ke umau haloto ko lanu. Fufolo yo tata ane lingi pe maaku. Haloto whakango mau, haloto taliangi. Ia. O nofo taha ke hau, ko hono mateaki. Haloto tui pikitai, haloto whanu ofa. Ia. Haloto whakamanaki, mo whaka to toa. Kore bea mua hiri ves ko ni ko kore ke family. Ki tau whai mua e loto whakawhetai. Ke eiki ko hiko e moui a Watson na mua. Ke hiki e tau loto whelaulau ki he eiki.
Whawheta I he mea ofa koe nane whaki. Tau pore ai koe aho ni ngata ai. Tau whio ta moe ni mea ofa. E sisu omi ai koloa. Ai loto fufu o. Koe loto hau a. Koe imisi o. Tari mai tau lotu. Whawheta eiki. Malo sisu. Io. Whawheta eiki. Malo sisu ofa. Whawheta eiki. Io eiki. Monia. Whawheta. Malo sisu. Io. Whawheta. Malo sisu ofa. Io. Whawheta. Malo sisu ofa. Whawheta. Malo eiki. Io. Whawheta eiki. Malo sisu. Io. Whawheta. Malo sisu ofa. Io. Io. Whawheta. Malo. Whawheta eiki. Io. Malo eiki. Whawheta. Malo sisu ofa. Io. Malo eiki. Whawheta. Malo sisu. Malo eiki. Whawheta. Malo sisu. Malo eiki. Whawheta eiki. Malo eiki. Malo eiki. Malo sisu. Malo eiki. Whawheta. Malo eiki.
Malo sisu afa. Whakawheta eki. Malo e off eki. Io. Moni. Whakawheta eki. Malo sisu afa. Whakawheta. Malo sisu. Whakawheta eki. Malo eki ofa. Malo eki. Malo sisu. Dio. Whakawheta eki. Malo eki. Dio. Moria. Whakawheta eki. Dio. Malo sisu afa. Whakawheta eki. Dio. Whakawheta eki. Malo sisu. Io. Whakawheta eki. Malo. Whakawheta. Koe lotu ai family ku hapai I he whala o Saione eiki. Mau tu lolo atu ki he Fiona. Tu ke kau atu ki loto tatau. E ngahi whailau lotu. Ka me uho o e kakano o e loto e family. Pange ko e kamataanga mau whewia ngani ko e mau lotu whawhetai eki. Neongo he kai lava ke mau tata aufi e mau lotu whawhetai eki. Ka ku mau hapai atu e ngahi whailau lotu. O humaki atu ia ki he whailau lotu e Fiona. Hoko ko ngahi whailau bāna mo kakala ki lotu tatau. Ke hoi fua mai ho whinangalo. O tali e mau ngahi lotu whawhetai ni. Ia Sisu Christ ko mau whama ui. Amen. Ko re pe mo tau hiwa i vesta ko ni. Kristiane o e loto si. Le ongo homo ua he fuma mahini. Tau ia loto lahi toko i rifia. Kei sātai pia sātai. Te giliwaia. Whamone pe he kai tau kelesi tau whai lotu. Te tau tau kelesi pe whai lotu whakausi tene whai ho tau kelesi. O whaat ke te motol ku tope. No. Patap ke
Fio e tua ma fi. Yo tau loto tonga. Wa tapu pe mo no fare tap koeni. O fara tapui. Ke fai ai e tau lotu. Pe mo e tau fara fita ki ho tau eiki. Olo pe o mea maata. Tau fara tula wat. Imam. Iloa. Tamo hoi. Papa ke fahu. Ka tu mua ke whakakakau atu e whakatapu ani ke wahanoa ke no pere wahai ke amohono whare kalangata e te au o whaitua tala mo kāpu i he ai whakatapu koeni ke whai atu ha whakamālo ke me mo tua tua whakahoa a i whainga maari e koini. Tuku mua whamiri, ka koulawe, tau pe tui atu, ka mua tau kāinga ofa ko toa pē. Moi ka kai ko toa pē, kunau, nofo pe me e tua ngalu e whanuani, o mamata tonu mai, i e whakamāwai o e whiwhini. Ka mo wati soni na moa. Te ufoko utu atu pē. E whala one hoku loi mata. Pataha mo wahai whiwheka. Ongo tehina. Ka mo ongo tua whawhine. Mo e whamiri. O tari whia. Ai tōtoni mā oni. Ai o tua mafi. Ko ni whaka inasi aki. Ai loto whare o waha i. Pea kua whakatō lau. Ai api ko kolosi i. E matangia. Ai ka kawa tapu. Oi api ko lolo pango. Ko iai o kou whakamālo atu. Ka moe loto hounga ia. Ki e whai whekau. Pea moe wholofola o e whiawhini. Whai aki ho tau whakanaa a. Pea kua tau naa. O lata o sio pau. I ngā ue pea moe whai mana e o tua. O whakahoko e tau whakaamu. Pea tōta e tino e heni. Au foi au tangata. He tutulu. Ai fu ai ko tutulu pea tau. Ka ako kei toka i halako. Ai au taunga. Ai ka inga o wahai. Kai tuku mua. Kia lavulo. Mau luta nofo. Ka mo kau mawai. Ke mau pini atu i atu i la. Hono malu i mono awhi. Anō pere wahai. I he whiawhi whakakoloa koeni. Tau lau koe koloa mo e tāpuaki. A he whiawhi koeni. Pea kou kore whakamore atu. Te rea. A ia whakahoa mo a whakamālo. O kai hoa mo homo whakaukau. Mo whakamore i angi mau tolu. Te mau lere mai. Ka koe ki tāputa mau tāpate au si whau. Me he api. Ko ia pehea whakahoa mo whakamālo. O e whiawhini. Ko tau polo kalamaena ko mo mea pekea he kai toi whakamatalatu. Lere pehea i pehe poni. Te tau turi kaki ki he taimi.
O koe pe whamore more whamiri pia moe maheni. Ke whia mau ke whoki ki api o mau malolo. Whaka ofo ofa. Ko tau ofa tau tolu he toko lahi. Ko ofa he toko lahi. Mu whamore more ke tau malu yang e mua. Ai apini. Ko hui ko lao mo tu uni. Ai whonuani. Ke tau hia. Te ngari lotu. E tau hi aki. Mo e tau ofa aki. Kai keima. Molu malu. E tau whakamāwai oku whai. Ko iai tau hoko atu. Ke tau whai lotu hono hoko. O whakata tau ki e tau polo kalama. Rewa e malanga tua whatu. Tap ki potu top tapuni. Api ko fetu pongpongi. Tap ki a maata, ma ki mami mo Hawaii. Tap ki pekia. Watsoni Namoa. Katapo atuila. Pekia vai fefeka. Fahuka mai ulmotua mo family. Fadapke fefka usea. Siasi tokai kolo ya kalaisi. Ege fefka pore. Vai whanua Australia. Just with Jana Tawatai no Tonga. Amaha fefka mohalotu. Katapuat ki he siasi ka uma ai kainga ofa ko toa be mo mia mai. Te whai ai tauot whawhitai. Ka mawai. Ka moe koloa ai whamiri ka ma ai koloa ai sisi. Ka more pe. Hange koe ho tau tala, ho tau tōtōni. Whai lotu ku hoko at koe ni. Whai lotu ia. Ai sias Wesley Tawatai na o Tonga. Mahi whanua Australia. O kore at pe. Tumoa ke whakakato ai poroklama. O e whiwhini. Malo apito. Fola hime kamata ake maunga kresi makehe o e whiwhini. Ko e whange au o e himi mo katake o me pilang. Tau hiwai. O whai fufu naki pēa e pure ai o toa. Ko fu misteria talu me mua i mua. O kune kofu agia ha ao pauli whau. E heka hea wha mohala he peau. Tamaki.
pau ke whai bea tō koe koto tāpuaki. Ha kovina ia e tala muka mahi a lau mokona. Oua ke whisipe mo fua kai whaka o fofa. Si fasi ko te funga e o tua ko ho tau ngā hi eni ko tua ia e ngā ue ia ko e ai ke fule lei o ku haa whakakonga pe ko e uhi ke tau tui ko hono a longa pe e haa ko toa pe mui Same whawhitai e honi. Same whang fulu maono. Lau mi hono olua ki hono fito e vesi. Same whang fulu maono. Lau mi hono olua ki hono fito e vesi. Ki he pure o hiwa. Maha kola. Ke whai he kautahine. Ko hiwa. Ko hufanga e o tua ke te tautolu moha malohi. Ko to koni i he mamahi matua ki ofi. Ko ia e kai te taumana wahe. Neo ngoi lire wa mamani. Pea hiki e ngahi mo ngā ki loto tahi. Neo ngoi ulu. Mo hou hono ngahi mangai bai. Mo tete ngahi mo ngā ye ne whakapupula. Wia i hawai tāwhe, ko hono ngahi mangai vai, o ku mau whiwhia ia kolo a Elohimi. I o koe potu tapu, koe nofo anga o Elioni. O ku i kolo a Elohimi, e kai whawea, e to koni ki aia Elohimi o ka ahrewa. Nā i ulu a ngāhi kakai, nā i hiki a ngāhi pureanga. Nā ne ai atu hono le o, nā e vai ai whonua. Ko si hoa sā pauti o ki a te kitaua, ko o tua sekope, ko hota mounga. Amen. O Esperio Sisu Christ lo iktohe sione. Vai hon fulma fa lau me ula ki ke vesiono. O wana tu ke puputu ho maulo to tui pi kitai ki heo tua tui pi kitai foki ki te au. I api o e tamai o kulahi a ngahi no whanga. Kane i kai pehe kua tala ke te mautolu
He koe alueni ke teu hapotu mo tolu. Pene ongo teu alu teu hapotu mo tolu. Ka kua toi haupe. Pea teu mau ki mo tolu kia te au. Koe hui koe potu o kua iai ke mo iai foki. Pea koe potu o kua alu ki ai o kua mo ilo hono hala. Pea rea kia ia Thomas eki. O igai te mau ilo pe koho me a ki fe. Ia mau ilo fe ai hala. Pea fola a sisu kia te ia. Ko au pe koe hala. Pea moe mo oni. Moe mo ui. O igai haa pataha ki he tamai. Ka i he ne fou i he te au. Amen. Kore ke hu whanga at pehe whatapu. Ko osi hono whai. Tuko moa ai whainga maari e koeni. Ke motua koeni ke ne whawhonga atu. Ai whewkau pure ai wahe whanua Australia. Kau maa ai hoeki. Wahe whanua ahi o ulakai. Pehe ke kau whewkau. Se tuata lahi, kau mai kau se tuata. Amoe kāinga, wēski ana katoa pē. Koe wahe whanua. O maulau koe manu mo e tāpuaki. Iai ha whainga mārie. E lawa ke tau whiohi ai. I he koloa o e moui. Koe whora ai o tua. Koe whora ai a ko whakamanawa e o tua ke hoko. Koe kāpasa, koe whanonga. E tokoni i aki tau tolu e tau whanonga ku whai. Mei taimi ki i tāni tī. E whora ko lau ma tau tolu. I he hefia whini. E kamata aki ai. I koia ngai sāme. O whanga wholo maa no. E kawenga ko whakawenga aki e whakaukau. O e sāme koi ni. O pehe ano whakarea koe o tua. O iai maupe ke tokoni. God is always there to help. Koe uhehe koia ai hufanganga. Koia ai maluanga. Koia ai nonga pa moe fie mani. Aku omi ai fola koia. Ko he ke whai aki hatau whakaloto lahi. O pehe he lau ai veskoe hono wā. Neongo e ririu a mamani. O ku hinga ia ki hono fōtunga a hono natula. O nge koia o ku hinga ia tau heni. I he pōkoini pa mo e whiafkoini. He kori riu a whōtunga, mo e tūkunga, i e lotu whare, o wahai. Ka maa a vai whewheka, mo e lotu whare o namoa. Pea hoini ko aitawanga a lotu whare, pea hui ake e loi mata. Ka koe whakaloto lahi, o ku omi he sāme
family. O ku ofi maupea o tua ia ke tokoni. Panengo no whaingata a. Ka wai te ai hataha ia. Ke toi wawe ange. E ne au mai. Ke whai ho tau whakanonga. Ka koe o tua au tau lotki ai. O ku maari e ahanga e whatsame o talanoa. Ke same koe ni, pe au hifo. Ai whakaukau ke ves koe hono whāpene pehe ai. O iai ai vai tafe ku tafe. I loto saione. Neango. O kai kia vai tafe ia i seu sarema. Ka kuhenga e whatsame. Ke vai tafe koe ni a Elohimi. Nei hoko mai a si sukalaisi. Koe vai ola. Oi vai o e moui. Family o ku tafe mai. O tafe mai. Ai vai ola. Ai ofa kalaisi. Ke whai aki, ho mou whakanonga, mo mou whakawhia maari. Koe naina ia, nei whai koia he kaimerie, ai pioneer, oi sias metotisi, sione Wesley. Koe ne rea tuku, koe ne whawhonga mai, ki hono ka inga. Pe toai, area ia o ngawe aki he siasi kono moto ia. Ka inga, koe mea tepu e. Koe e teki tau taulua e o tua. Koe a oana iai ha manawahe. Oana iai ha tairiri ai maui. He koe o tua ia o iai maupe. Mau beke tokoni. Kau ki kakai manu ia, ki tau tolu, kau karistiane. Heu tigai ha taimi, keri aki ai ki tau tolu he eiki. O ku ngawe aki e whapsame, ai tahi, he koe tahi kune hanga, whapunga ia e whaingata whanonga ai, ai karistiane, ya ui ai whanonga whai e siasi o kune whanonga he waka. Ya kune whanonga he waka o e whaingata he kune whanonga he tahi. Ya mō miai. Ko e ki e o kei waka pe he taimi koe o tape. O te gai ke ri aki he eiki waka hano waka. Pe he tof pe ho tau eiki. Tene i waka pe. Pe tau whai te riha pe ki tau tou, pe te tau hopo me waka. Ke kumi ha tau moui, whawhetai. Ko o tuaia o ku iai maupe ke tokoni. Ko nai ia ne whai e siso. O ana tuku. Ke popo tō ho mauloto, ka mautui. Kau karistiane. A whioi be kalaisi. Koe puputu u. O hanga i o whakawhehu ia. A e tau tui. Te hanga i o whakawhehu ia. Ai whai to tonu ai o tua. Pamone ofa mai ka tik tau tolu. Pia toko lahi.
Ia te tau tolu, tau se toa, mehe eki, to kua. O wikai kene tai e tau lotu. Tau kore ke o tuako hiko tau wahi of anga. Ka ko hoko mai ai ne ui pe tau pehe ko tau tea ki tau tolu. Ia hiki ai e tau tui. O tau o komi. Ha taha kehe ke tau tui ki ai. I kai ko ia pe ko kuhanga he tau puputo o. O ai ke tā laa e tau moui. Te moni pe laua e puna ke. Wha tā la. O tau lau maari e. He koe taimi ku tā la ai e lau maari e ko hongo pulu e hala ia. Koe ke tau toi ilo mea ke whai. Koe hui koe ha. O si pe e whakatokanga na whai e sisu. Pōta tau pe, hanga e peta, o whakafisinga i hono eiki. Hei nai tāla a peta. Koe ne tāla a kohi, o kai kene hanga, o whakapapau, koe misa iana ien peka. O hinga ia nai ko whai e ki ka o karistiani. E koe taimi ku hoko mai ai e whai ngata, hange e koia, o tau i heni ai he pōko ini, koe pō ia e whawhewhuia, a e tau toi, ki o tau eiki, pia tau tāla ai, pia hu ai e whiri, kene veteki e tau mo'u. Koia whamiri, e hoko mai ai whai ngata ako ini, ki e whakapapau i ai e tau tui. Ki e whakapapau i ai, hala ata ki tau pehe, i ai ha tau tāla e taha. He whai tu tōni ai o tua. Ka ke tau ilo. Ko si hova, o kune i ai maupe. O kune i ai maupe ke takoni. I he taimi o e whai ngata. Hanga e Watsoni o whakatata hai mai ki tau tolu i he whiawhini. Pea o tui a pau nei lava a Watsoni ke rea mai te le pe mai whamiri. Ko si hova o to koni off ye tai me fai kata o ana mo puputo he ga pau de mo puputo e pori e ka venga ko hongo folo e hala ka tene pe mai o ku taha pe hala a sisu koia ko hala pa mo moni pa mo moui ya ko aweni a ko fora wau ke o alu ke api koia ko te eiki. Ko tua whai ke nerea, o tau lot ki ai. Te ki ai harea, paka whoropola ai o tua. E tai paka hoko. Ka pau koe ne whoropola ai, ke alo teu ha potu. Mā tau tolu. Pia e whoki mai. Tau karistiani. E whoki mai ai eiki. Ke mau ki tau tolu ke api. Koe ne teu mātau. Koia, o e whakalotola hia, o e wholofola, o e hefipin, ke whamiri, ke riki mautolo e kāinga ofa, ka maa e siasi. O si hova, au kune iai maupe. Koe kore, oua, e tuku ha whainga maari.
ke pupu tuai o tau loto. Ka tau tui. Ko e mea ko tope ko hoko mai. Ko e tuutuunia ai otua. He koia nane fuaki. Koia pe ko e toi to'o atu. Ko e mea pe tau fai whakawhetai pe. Whakawhetai pe. Ai polo ai otua. He loto whare o namoa. Tua, he hoko mai ai nonga, ma moe whie maari ai otua, he taimi whaingata akui. He omi ha nonga, ia mata, ka maa ki maa moiki. Be fauki te koe tui la. Vai vi feka ka maa ai ulmo tua pa moe whamiri kia whahu. Ka be fauki ke kāinga ofa pa moe siasi. Amen. Ono ua, o e whorwhorahimi e ngau anga o e fia whini. Ono nge au, ua whuluma hiwa o himi. Ono, ua, hiwa. Lotu kainga o oa whiu, ko e eiki e tarihu, o kuofi a atonai, o mou kore e ke whakaai. Lotu kainga he mea kotoa, o Sihova e whanongoa, whaingo fua te whaingataa, lotu ai pe o tae tā laha. Kainga he mea kotoa, ko Sihova e whanongoa, whaingo fua te whaingataa. Te urawa te tolu mo wha. O me mole toki hiwa mai te ni maro res pausi. Lotu kainga ka aho mai, a se tane ki haya. Tuku mua ai loto sii, ko kalaisi e toko nii. Lotu kainga ka mamahia, o mou loto mo mawhasia. Ko e eiki e toka ngai, mo tokoni hono kakai. E spausi, lotu kainga o tai tūkua, tui ai peki he o tua. Pau ke more he mea kotoa, kai tuu mau pe ai wholofola. Ai a Fiona ko poto pe ko ari. Ai a Fiona ko heo e ngahi o toa. Ai a Fiona ko mau tamai tangata. Pea ko e tui ko e o e merino. Mau whakamooni he whiawhini. Ko koe ho mau nofoanga. I he tau tangata mo e tau tangata. Te ki whakatupua ngahi mo ngā pe whanau ia mamani mo e whanua.
I o talu mei mua lau I kuanga koe o tua pea a Fiona. Ai a Fiona koe tokoni o ia fua pea o masiva. Koe lango mi o e kakai o kuhufanga atu. Ai a Fiona o ko ke whakafoki a e fu. Ai tangata mea vai ki hefu. Pea ke ui hako a tama foki mai. Ko koe pe ia eiki. Nā ke I he kamatanga. O ko ke I he lolotongani. Pea ku pe hea e urunganga o e a Fiona. O au ki he pāanga ngā lua taimi. Mea pāngo. He ko ke I hoko atua e mawhana e ngai whamiri. Ai ngai siasi, ai ngai whanua. Koe uhi koe kuna ka whakawha kua naulawa. Mawa e pia moe tau ko mausi toa ki ai. Kamata pia moe uike utaku koe uike tōta. Pe koe uike haa moho mau ki whanua. Pe hange e o whakalere mo ui. Lolo tonga e mawhana ko ia. Ko whai ai whihikitaki ai a Fiona. Heka I te mauofu. O ka pau o kulo I mata ia. A e whiohi angani. Ka e whewhe. He nā ke whoaki mai pe eiki. A e whoha koe ni. Pea nā e iai pe ai tukutuku lau mea. Nā e whai e ki nautolu. Ke ave e he whae tapu moia o tauhi mai a Fiona. I kai koia pe, ka ke ako ne kina ia I he ngahi toka te rine, mo I ngahi toonga o e lotu whakakaristiane. Pea ke ne nofo koe mateaki o au ki he ngatanga o ene moui. Koe whakaikuikuia o e ofaanga koe ni. Neongo nā nihanga o tupangi. Ai ngahi matapā o kutae malawa I he mau nofo mau ki whanua. Ke whaua I ki he ngahi whanua muri. Pea ne awangi ai ai whainga maari e. Ki he whamiri. Ki he siasi. Ki he whanua. Koe a honi. Ko whaka maa opo e ne whaiwhatongia. Pea mo oni ai talaroto ai puna ke koe ka uikunae. Ko osi hona uwhatongia. Tā e whirifua pe lava e nau ngahi hia. Nā nau whōpe hona ukofu I he toto e lami. Pea maangi he sinou. Ko tuha mo tāu. Pea moe no whalangi. Mau whiwhia pe eiki ko e mau I lo whakapapau. Ko ke osi ko tofa pe. Ai ngahi wā I hala te mau whōwai. Pea hange ko ia ko mau ngona I he talano ai wholwhola. Ko e palopale mai au e mau whanonga I taimi. Ko e mau mo uangofua I he poputu. Pea ku hanga he puputu o mi ke te ki mautolu. Ai osi ngā maari e ai whakakaukau. Hange kua nofo I lelenga e mo ui. I kai hato e uto e hakea. O kou tui e kupehe. Ai nofo ai whamiri. Ai whanua ai he whiawhini. Pea I kai te mauhan. He koeanga e whakotutu nā ke whai. Nā ke wholofola te walo te uhapotu mo mautolu. Pea ka hiria te utoe whoki mai. Pea koe ku whoki mai ko ia. Ke awea ki mautolu. Ki he kolo mo api. Ko teu I mo mautolu. Pea neongo koe anga e ho whoki mai. Oku ia e tangi. Oku ia e piki uma. Oku ia e tae whie mawai. Ka ku mau whakawhitai he kua whakamama ki mautolu e he wholwhola. Ko e hōwhanga ki ate ki mautolu ko e a Fiona.
Ko koe te ke tokoni ki te ki mautolu he mamahi. Pea ko koe te ke whakalelu ki mautolu he aho e mamahi. E ki e koe mautau tapa. Koe uhi ko si mata. Ki mami. Kai uma aho eiki. Mau whiwhia pe eiki ke tapahingoa. He neongo hou eiki sia e whakatahangi. Ai mea whakaikini. Ka koe mau whiwhia he kune hanga. E he tamai o eki koe ni o whakamaapopo. Ai konga o e whonua. Ai konga o e siasi. Ai konga o e family. Pea pehe ki he ngahi mahini. Pea kua lauta e kerekereni. O makatuunga peia he mau whie whakaapa whakaosi. Ki he tamai o eki, ki he sevaniti. Na e whiri e he awhiona. Ke ne tauhia e ngā oe. Ai ai he whanua murina. Ko ne tatau i ha honi. Hange e koe ia kua mau whanungoa. Ko ne tau ai tau lelei. Ko ne lava ai whakapoepoe. Mau whiwhia pe eiki. Ke whakawhitai atu ki ate koe. O mea nonga mo i whimari e. Ke maata kai maa ki mami. I loa mo e whangamakapuna ho weiki. Pe he ki atu i la. Kai umaa e whare matapure. Toiku. Koe he whia whini. Kau po ori. Ae. Api ko umutangata. He kua more ai taha. O e kau toa o e whanua. Ka mau whiwhia pe eiki ke whakawhitai ki te koe. E ko koe nā ke whaki. Ko koe kua ke toi toa atu. Ka e malo i ai pe he hua whao e a whiona. Eiki e mau whakawhitai atu ki te koe. More ke mamaha mau hanu pe launga. Neongo o ku. Fe mo e kina holo si wahai whewheka kau mai whatotehina. Hongo tu whawhine koe hui koe whakahekeheka o e o whaanga koe ni. Ka kumau whakawhita. He o kumu oni pēa e talanoa e poto. O kunga ngā tuange ai hingoa lelei i he lolo tākai. Pēa ka pau koea. Pēa tā koe whiawhini kua mapaki ai whaa. Ka ku kei talatala noa. A e ne whai whatongia. E ki e ku maulotu atu ke te koe. Koe uhi koe tū hoko hoko. Ai ngāhi whailotu e whiapini. Mau whakawhitai pē koe uhi. Koe anga e o e mau whanua. Koe tu whunga e o tua. Ko mau ngā hui eni. Pea ku tua ia e ngā ue koe ai ke fule lei. Ko hono a alonga. Neongo ai ni tuai, kai ha mui koe koto tāpu aki. O behe e ke mau whakawhitai atu he koloa koe ni. Neongo kua more, o hange koe ia kua mau whanungoa. Koe polo e ni, i he loto whaere o e whamiri. Pea ku mohoni pea ai, whai kosperi. Neongo kua hoko mai ai polo. Koe a whiona, kāga, koe hoko ai ko kinau tolu, o kua o e a whiona. Pea koe whiwhia ngaia, o e mau whakamāwa e ho e whiawhini. Koe mau whakamāwa e o makatuunga, i he whakamatala kua whai he whai kosperi. Neongo o kune pekia, ka tene toi mo ui. I o mau tui ki ai. O whakatatau ki he whakaloloto whakalau maari e o ku whai e he punake. Tene toi hā amui pe, hā o ngila nge whau. A siri ene matamata lelei, pea e toi lahi hono nau. E ki he ku mauloto atu ke te koe, a whetau haloka ke kau koe, i he ngahi maunga keresi o ku toi he whiawhini. Mauloto atu e ki he koe hui koe koloa, ko te waki he whai whakaupure o e wahi whanua. Whai a ki ai whakahekeheka. Whai a ki ai mau whakamāwa e pia moe o whaanga koe ni. Tuku mua e ki ka mau ka hakosia. Mau ango e alua a hoi honoanga. Kai tū mau a polofora i ho mau loto. Ke hoko i a koe kāpasa ki he mau whanonga. Watson.
Toka i he mohenga nonga mo fi marie. Mo ni bea e talaloto kua whai e he apostolo. Neo ngō kua ke tau e tau lelei, tau hia e tui totonu. E tuku tau hui maaua e pare o e maani oni. O i kai ki a te koepe, ka ki a te kinau tolu, o ku ofa motokanga ki haani toi haere mai. Toka he mohenga e nonga mo e fi marie. Mo ni a lea o kutaka iho tau whanua. O si a ngāwe, māloloa. Ko hiri a e fuakolosi. Mau ai kalauni. O whee ho whafonga whaatari e humo e lotu hake. Ia si suklaisi. Ko mau whamo i e meni. Kereso e whewhin, ni mangeau, uanga furu mahiwa e whulapula himi, ni maua hiwa, mo mea pe lalo. Ka matangi o peaua tahi he mau ia, te uhufanga heo tua i he malu hono nima, tene fufu au, tene fufu hono au nima, sinai, ofa kolahi, ofa whakaeta mai, tene fufu au, hono au nima.
lau atu e tolu, tau toki hiwa pe e ves whakasi. Whenga haku ngāhi whiri, tōtō i via setani. Ai li liu pe e ki kere rei kota pe. Tēne fufu au, hono au whinima. Ves whakasi, rolo tonga e kufua e kolosi kua hiri. Mamahi au he o tua, tau i ene tamasi. Tēne fufu au, hono au whinima. No tonga e kufua, e kola se kua hiri. Mamahi au he o tua, tau i ene tamasi. Kresu do iko si sukalaisi o falai o tua ko tau mai e pa malang pare man ani e o ikia mama family mo ki tau tolu ko tope o fai pe ke ta ngata amen Pasal ke ufa tu lawat maata alo mua ho ke me e falang langi a e fia fini pia mono uinga. Ka sino mea, ai koloa folofola. O tuku he sekeritai lahi waha whanua, si asue siriana taua taina tonga. Mea ai heni pia moe, whai whikau pūre waha whanua. Huigo nau manatu pia moe ofa, kia wate soni, e koe me mi paka kato ia, o si asue siriana. Ko ne lavae, ai fai lotu e sia suwe siriana taua taina tonga i he whanuan. Watua e whakamalo e molo to honga ia mo on. Whakamalo at kia ti mo tolu ono katoa peka u whaiwhikau mo mea mai. Malo api. Kore atu ki e sia si waha whanuana mo lava mai mo ki mo tolu pehe ka inga ofa pe mo maheni mo hieni ka mo whema ke mo mea atu ke mo ngai api ma whamalo lo. Kata ke o mea hanga tonu at pehe mata pā koe. Uanga ki tua. Tari mai ia e whanau. Pea moe nau ofa ki ate ki mou tolu. Ke mou toki o kuki pei atu. Malo au. Whailotu hono o koko sias tokai kolo ia kalaisi. Ka ata atange mua loton. Ka inga lotu ko ia. O se peia. Hoko mai e sias mo ui fo ou. Tau hoko pehe atu ai pehe. Ea, o ke tau whailot whakaosi i he pōni. Malo au pito. Lava pehe ai whailoa ki koe ni. Kore atu ki he pure mo sekretari. Mo kātaki hake, mo kau whaiwhikau. E te pire koe malo. Pa malo atu, malo.
This is the wireless mic. Yeah. And it's just for calling. Oh, it's for calling? Yeah. It has two charge. This does. So it's money set to just call. Yeah. So what do I do for him? He'll just connect it to me. So what do I do? He'll connect it. Turn it on Girl, don't lose it in your... Te au whāwhulu te au whānoa. Ko whekaua siso ki ene kakai, ki nau rotu whai mau pē awanatu. Peke tau whawhai hange ko ene whekau. Tau rotu whai mau pē. Aua, nā, vai. Tau whakataki ai krosini, pia tau whawhetai ki e lerei, pia ke tau whawhai e tau mamahi, e tau lotu whai mape. Oua, nā vai vai. Fola ma oni ai o tua lau ma ki tau tolu ki he whakaheke heka o tau whakahoko i he pōko i ni. Tō pe ia pia me he ua i pseri, raki i pseri, a paula ki a Timote, wha o he vahe, te ulawat pia me he raki o he vesi o tuku ki he walu o he konga. Raki mo te vahe wha, raki ki he walu o e vesi, ai au pehe, ai hiki tohi ai wholofola. Ka hoku wholofola whakapatonu mai he lau maalie o pehe,
E hiki hani ihi mei he totonu o lotu i he ngahi kuonga amui. He nau nofo ki he ngahi whaahi ke he, whakahala. Mo ngahi toka te rine, a kau te evolo. Ko e mea i he whakamata lelei, ai kakai o kulea loi. Ai kakai ko tā whakailonga ho nau tolu konse nisi. Ai kakai o kunau tapui ai mari, o whekau ke whakaehi me he ngai whaahinga mea kai. Aia ko ngahi mea na e ngauhi e he otua, ma e kakai o tui, mo ilo kano ki he mo oni. Ke nau kai mo whakawhetai. Hei longa ha mea ko ngauhi, e he otua o kulele ia. Pea o kui kai ha mea ke ri aki. Ka pau e mau mo e whakawhetai, ko uhi kua hoko ko e mea maa oni, he wholofola ai otua mo e hufia. Ka pau te ke e kinaki ai ngahi me ani ki he kai ngā, te ke hoko ko e whaiwhikau lelei a Kalaisi su. I ho whakamaheni ai pē koe, i he ngahi tala whakalotu, pia mo i ngahi whakamatala o i toka te rine lelei, nā ke ako whakatotolo ki ai. Ka ko e ngahi tala tupu whakaetangatana, mo whakawhine mātua, whakawhisi koe ki ai. Ka ke ngauhi koe ke anga ki he lotu mo oni. He koe ngauhi o sino o aonga ki ha mea si ipe. Ka koe lotu mo oni o aonga ki he mea kotoa pe. E kune mau tala ofa ki he mo ui ko e ni, pea mo ia ka hoko mai. Wholofola whakaosi, lau pea maa ki tau tolu i he hoa whakoloa ko e ni. Haia i a ua pita, tolu o i wahe, te utoi whakahoko atu pea me he fitu o i vesi, o tuke hongo fulu mawha o i konga. Ua pita wahe tolu, vesi hono fitu ke hongo fulu mawha o i konga, ai au pehe, ai hiki tohi ai wholofola. Ka koe ngahi langi mo e whonua, ono poni, ko tauhi aki ai wholofola a ene a fio. O ta ofi ki he a fi, o katoki hoko ai aho o e whakamaui, mo e whakaauha o e kakai whakaotua mate. Ka ke oua na apuri a te ki mou tolu, si o whaanga, ai fo i mea ko e ni. Tokua koe aho e taha, o ku tatau ki he eiki, pea muha tau e afe. Pea koe tau e afe, o ku tatau, mo e aho e taha. Tala e hai koe whai tuai ai eiki, i he ene tala o wha, o hange koe lau tuai e ni ihi. Ka ko ene anga moko pe, ki ati ki mou tolu. Mo i kai tene whina ngalo ke auhaha taha. Ka ke au siha e whakatomala, e kakai kotoa pe. Ka e hoko mai pe ai aho o e eiki, o hange hakai haa. Aia e more aia e ngahi langi mo e longoa a. Pea e vela e ngahi fetu u o mo vete. Pea koe whonua mo e ngahi ngā ue oku i ai e vela osi ai. Pea ka paulewa e mo vete pehe ai ngahi me ani kotoa pe. Pea whakauta mu a ki he anga oku totonu ke mo wanga aki. Taka he to onga ma oni mo e lotu mo oni. O mo nofo a kitari ki he hoko mai ai aho o e otua. Mo whakatoa mai ia. Aia e tutu ai ai ngahi langi o mo vete. Pea e vela o vai ai ngahi fetu u. Ka he funga o e tala ofa ene a fio. O kau amanaki ki ha ngahi langi fo ou. Moha whonua fo ou. Aia ku nofo ai a mamani. Ko ia si o whaanga. Ko mea iho mo amanaki ki he ngai mea pehe. Mo whai whainga ke iloa ki mo tolu. Kua mo lelei. Kua mo tae ha ila. Pea tae ha mere i he wakai a ana. Watawangi ke tāpue kina he o tua maf. Hoko koe whanonga ke whamiri mo tau tolu. I he whiawhiri.
Watapu ki o tua, une pure au niu ki he mo ui pe a moe mate. O tua une fotutu e tau whanonga pe a mei taimi ki i tāni ti. O tua une ako i ki tau tolu, tau hi pe a o tua e taha, o i kai te iai ha o tua ki uaki. Kore whatapu ki a hau eiki. Whare hama tāpure. Whatapu ki a whakau sea. Kau tangatai ki whawhikau, o ngāhi o tia kuroa pē, mō mea i heni. Whatapu ki a mai whewheka. Whatapu ki a urumotua. Whatapu ki he whahu, pia pehe ki he whamiri. Whatapu ki a ngāhi po tia kuroa pē, o tau i heni e whiawhini. E whatapu mawahe, ki he pekia, watasoni na moa. A pehe ki whamiri. A tae whainga maari e koeni. Whahoko, pia whaata, ai pekia, ki whawholau mai pia me siapani, ki Australia. E tau whatahataha mai heni ai whamiri, kāinga, ngai kau ngā mea, kau ngā ako, pepehe ki e siasi. Ki tau haa o toi whanongo, ki he wholofola, whawhau mai i hene pekia. Au tui koe mea ai au aonga lahi taha. Ki haa mea te tau whai, kātoanga, te awai pe, ki he pekia. O tui koe whakakolo e taha, e tau whanongo ai ki he wholofola. Te koi ai aho peheni, ku whangai whatapu, tau takua pia mehe potoni. I ngahi mea wha eiki. I ai ho tau aho pehe, ko hai hoko maa pongpongi. Mea mahu inga a pito, ai whainga maari e ko tuku mo ki tau tolu, ki tau te whanongo ai, ki e wholofola, lotonga e tau maa whainga maari e. Tō pewan ki vesi koeni, whai mea i ha pou, ke tau whanongo ke ai whanga whakatapu, a tau tolu tau kei mau ai mata ke mamata, mau ai te ringa ke whanongo, mahu inga au pito ia. Whawhetai neongo tau i heni koe tau kaunga mamahi mo i kupu, tau tolu ai whamiri, e he ke ngai poche a si, tau heni koe kakai tonga ki tau tolu, tau whanongo ai ke whainga maarie, ki ene wholofola. I ngai vespe moeni, ki hipseri ko ia, nei whai e Paula ki a Timote. Ka au wholofola whakapatonu mai i he lau maari o pe e hiki hani ihi me he totonu o e lotu, i ngahi kuonga a mui. He nau nofo ki he ngahi whahi ke he whakahala, mo i ngahi toka te rine, ai kau te volo. Tau tangata ki e tau tangata. Au mai ko tau tau tangata. Tau talanoa e wholofola ki ai. Pea hoko atu ke paosi osi a mui. Pea mongo vesi koe ni upe eno wharea. Ka koe ngai tala tupua whakae tangatana, mo whakawhine mātua, whakawhisi koe ki ai. Ka ke ngāhui koe ke anga ki he lotu mo oni. He koe ngāhui o e sino, o ku aonga ki he mea si ipe. Ka koe lotu mo oni, o ku aonga ki he mea kotoa pe, he o ku ne mau tala ofa, ki he mo ui koe ni, pea mo ia ka hoko mai. Whaosi pe me ipseri na tau whanongo ki ai, i e ua pita, ongo vesi pe koe ni. Pea ka pau rewa e mo vete pe he ngahi me ani kotoa pe, pea whaka uta mua ki he anga o totonu, ke mo wanga aki, taka he toonga ma oni, mo e lotu mo oni. O mo nofo aki tari, ki e hoko mai ai aho o e o tua, mo whakatoa mai ia. Aia e tutu ai a ngahi langi o mo vete, pea e vela o vai ai ngahi whetu u. Ka i he funga o e tala ofa e ne awhio, o tau amanaki ki a ngahi langi fo ou, mo a whanua fo ou, aia o kunofo anga ai ma oni.
I tai lai ki e ki. Lotu mo oni. Whai mā oni oni. He koe tūtu uni pau mo mahino i ai e ki ke te tau tōru. O kai koe tala pe ea ki ha potsiasi, pe koa whamiri e taha, pe koa whonua pe taha. Koe rea ai wholofola, o ku rea ki māmai ni whakaluku fua. Koe tala i ai wholofola. Ka whetai o e ahoni pe a moe whia whini, tau tau whanongo ki hene wholofola, pe a mei he hengi o au ki hewa ko eni. Ka whawhetai lahi ki e iki. Whawhonga i heni ai tadai whawhikau sea, pe a musias to kai kolo i a kalaisi. Mahino pe a tawhaaki o e whamiri. Ka whawhonga i tawhaaki a siasi, te moe loto honga ia lahi au pito. Whai whewheka moe whamiri, a whetai lahi ki e iki e omi e whainga maari e koeni. Pe kai ko ia pe, ko whewhahoko pe i he hoa koeni, wha whetai lahi ki e iki. A maulere atu moe tandai ki Palestini kua o Pekia. Pe mau whekulupu e wangidio ki Siapani. Pe taha ia uhinga ki whai a whakamalo, ki tamai e ki tōnunga koeni. Lotonga e mau Siapani, ko ia ni whai holo mau taki, he ngahi mea ko ia Siapani. Rau whunga he ne whakamalo lahi au pito. Nā ngāo e malo, whai tōnunga, e ni ngāo e ki whamiri, mahino e mau Siapani he ngāo e nani whai ki he whanau tonga wainga, pēn kai tonga koe na nau Siapani. Ia mano lau maari e, mo mea koe i hono loto, ai ne fie toko ni, mo ne fie foaki, ia ta whaake heke hepe. Pe koe ia ku whaafofonga ai whamalo la, na mau fie lahi au pito, mo loto honga ia. I ngāue, pe mo tari fie, na e whai wati soni, lotonga e mau Siapani. A whetai lahi ki he iki. Ko hoko e ui ai iki. Pea whakataha iki ki whakafolau mai ki Australiani. Pea tau fie ai, e mau ai whainga maarie. Kene e epa heni, kai whakamanatu mai kai tau tolu, ai mea to tonu ke tau whai. Ko whengai ne o apostolo ke whakama apo mai ai kau karistiani. He kohi he kukai ke tuku, talamai ko he vesi uruaki, he kukamata ke hao ai ngai toka terine whakahe. Pea kuhoko mai ngahi ahoni. O tau sio tau tolu ki ai. Pea mea o tala e toi whakaha, e wawe pe e taimi ke hoko mai ai fie kalaisi, tohi whakaha aia. Pea koe ni e utau whanongo i he ngahi ahoni. E tainimi, e tau kuosi, mo e tauni, ai whenga koe, ai kau taki, o kureanga whakataha, ke whakataha i ke ai lotu, koe lotu pe taha. Whakataha i e sias Moslem, mo i ngā sias tai whakaristiane, ke whakataha mo i sias kou pe, koe sias whakaristiane, ke nau whakataha, o lotu pe ki he otua e taha. Punou tatau pe e kau tau i otua ai tori, ke kau ki ai mo i kau karistiane, ke kau ngā punou whakataha. Ko me e wheinga ki ai wholofola. Ke whakafoki ki tau tolu, tau toi tō kanga, mo whakama apo ki tau tolu, he kouhi hoko mai ai laumari o e te wolo, ke nanga ai, ke taofi pe atu usi, ai foi mahino mo e mo oni ko ia, ko sisu kalaisi, ko e uho pe ko te fito ia, o e lotu whakaristiani. Kake toi te fito ia ia tangata, ufanga whakatapu. O rere atu ki India, ngai tau kohiri. Nau lotu nau tolu ki e whangapulu. Ka alo e pulu ia e floto ala, e alo ate mea rere o tuu. Kai lue pulu ke whainga maari.
Ke ala tu pe puruia ki a te pire hataha i he te pire i he maketi o kai hane foi a kauai mo mea a tāpe ia. Pau whenga mamani ke tau alu whakataha, ke tau no pe ki o tua, ta tau peo na o tua, ke tau puno ki ai. Ko mea nei tokanga e apostolo kia Timote, whenga ke whakatokanga au pito, mo tala e mo oni, pia mo lotu mo oni, he koe hui koe ha e hoko mai. Ka inga te mo whatonga i e ngahi, hoko mai e ngahi mea koe ni. Koe kamata ia ke patu mai, ai wa e o whangahosiu tala e toi whakaha, whailonga mai e ngahi mea ku hoko. Tau tala ngofua tau tolu ki mea utala he pure anga. Ai koe tau ngahi mas, te kiaha mea pehe ia i he lotu. Kamata ia ke hoko mai, ai ilonga, ai hau, ai ngahi toka te rine whakahe. Peo mahu inga api toka inga tonga, ke tau te whanongo ki he wholofola ma oni ai iki. Ke whama apo ki tau tolu ke mea mo oni. O kei koe tau ai ki tau tolu ke tau mu a whakataha, pea moe tae tui o tua. Me lotu whasetane, moe lotu whatevolo. Ai tui ko ia ke o mai, ke ai e foi mo oni ko kalais, ai tō taha nai pe kia mo toi tuu, te whito ki ai lotu, pe kei ke toi we ia e hata. E kau karistiane tui mo oni. Ai kau karistiane o kunau tauhi mo ofa mo oni ki e iki. He hoko mai ngai toka te rine whakahe, ngai toka te rine hala, ke ai ke tauhi ki o tua mate, koe whama apo ia. Nei tala e apostolo, kia Timote, tokanga koe, tala e mea koe ia, whama apo ka inga. Ke nau ilo mahu inga au pito, ai lotu mo oni. Pe lotu mo oni, tala moa tanoa pika e vesi iloa koe ia, sione taha whaa vesi ono. Koe lotu mo oni ia. Ka iaia taha kune mau ka katoa kalais, tene ilo ai hala, tene ilo ai mo oni, tene ilo ai mo ui. Lotu mo oni ia. Ko hui e whetaulaki mo ngai, toka te rine mo ngai palopare mo ai whanonga anga, ka ko hui ko ia ko kalais, whatontonu e ai whanonga. Ko mena rea apostolo, toka ngai koe, whatontonu pia whama opo mea mau inga taha, tuange ngai mea o whakai mamani, ka tau puke ki he mea whakai taniti, mo e mea koe au taingata. Whetai lahi ki he iki. Te tokanga pe apostolo ko pita, ke kau karistiane, te whama opo pe ki nau tolu, oa te nau kau, ke ului, pe tari a ngahi mea koe aluata te ki nau tolu, a ngahi mea hala, mo e mea tae mo oni. Peka rea i apostolo, ia mea ke mou tokanga ki ai, tokanga ki he whai ma oni, pea moe anga tonu, pea moe lotu mo oni. Ka inga whawhetai lahi ki he iki. Tau lotu ko toa peki tau tolu whanga whakatapu. O tala noa nia ki he lotu mo oni. Tau kaupi tau tolu he ngahi me mipa he ngahi siasi. Tau kaupi tau tolu he ngahi o wawu e lotu. Whawhetai lahi ki he iki. Ka kui ai, ai fo mo oni pea moe fo i uho. Oe lotu, koe lotu mo oni, koe toko taha koe au ne mau ka katoa kalais ki he mo ui. Kai te aha mea ia. Koe tau mau kotoa pe mo tau tari ka katoa pe a kalais ke eiki he tau mo ui o si lotu mo oni tau tolu. Kono ai e taha tau o si he vani tau tolu. Ke tala noa e folofola. Ke tau ilo koe mea koe o ku tau mau, koe mea ia pea mea te ia. Koe mea koe o tau whai, ke whoaki, koe mea ia pea mea te ia. Pea kumahu inga au pito ia. Koe whaloto lahi ia, he koe uhi koe ha, talange e apostolo. Koe uhi ngai whama apopo ki tau tolu, ki he lotu mo oni, mo e anga ma oni, koe uhi
he hoko mai ai toi ha ere anga ua ai iki. Whama opo ki tau tolu ke tau ilo e toi hoko mai ai iki. O kai ko tau nofo angain. Me au tau mau hufanga whatapu. Tapu pia mo e tangata ofa koeni. Mo ene ngahi ngāue lava. Ngahi mea nane whai. Pia me he ngai fotu tu mo e palani. Ko whea ia he ahoni. Ko whea ia he ahoni. Ko mea whamanatu e he wholowholaka te tau tolu. Ko e mea o mamani ko e ni tala mai e hoko mai. Pe ai mo vete ai mea kotoa pe. E tutu ai mea kotoa pe. Ai mea tau ma e tutu ia he aho e ha ere angaua mai ai iki. Ka harewa mea te tau whai. Lotonga e tau ma whainga maari e mo ui. Ka ngā kristiane. Tau tokanga mua ke whamanatu ko eni. Tawanga to tonu. Toonga ma oni. Pea tau lotu mo oni. Awhe tae lahi ki hei. Ko whee, ha funga waka, mua siasi o ke iai. Ko e uia o e fiaf ko e ni. Lotu mo oni ai. Whai ma oni ai. Whai to tonu ai. Whai ma ai. Ko e uhi ko e ha, he toi hoko mai ai iki. O te tau piki ki a whainga mea, o mo ua ai pe tau lau ke tau mea ai. Whawhetai ke ngai tāpaku whawhau mai e kia ti tau tolu. Ka koe ahoin. Hufanga e whatapu mo e epa. Ai tamai o eiki ofa koen. Osi. Koe te aha mea e whanonga pia mo ia. Koe whamanatu e tau tolu. Ho wheho tau aho. Ha mea tau piki ki ai. E iai ho tau aho pehen. Pe kai ko ia pe. Ka ko tau whainga maari e ke mau. Ke tau ilo. Ko kai ko e tau matepe, ko tau ngata angai. Ikai. Iai ai potu teu e talmai a sone tā wha. Alu a teu ai potu pe toi ha. Ko pore ia kia te tau tolu. Tau whai mua lotu mo oni. Tau whanonga mua ki here o e ki. Te whapapau mua e tari a kalaisi ai mo oni. Pero tui ko e lotu whakoloa ia. O wheha potu tau iai, ko no whakoloa, ko hiu te mau kakato ai toko taha mo oni. Te mo ui ma oni, te rea mo oni, mea koe te tala he ni, ko mea iai whai, wheitu o te iai, whai ma oni. Ko hi he koe toko taha o kua ona, ai au niu e maman koe ni, ko hono fofonga, o kui kai ke mohe pe ture ha taimi. Pe koe whaafia ki tau tolu, koe whehu i, wheho tau aho. Hawhi tae lahi ke iki, ke whiaf koe ni, ka inga tonga au tau i heni, pe mo whamanato ki tau tolu, ai mahu inga au pito, koe palo mesia ai tō taha koe ni. I longa ki nau tolu whai mo oni, lotu mo oni, iai ngai palo mesi mo ngai tala ofa. He hoko mai a eiki, o ki nau tolu ia e monu ia. He ngai tala ofa. He koe tala ofa ia ki a kakai, aia o ku nau whakaongo, mo lotu mo oni, mo whai ma oni. I kai koe ia pe, o steu i ki tau tolu. Tau alu pe tau tolu ke wheitu, o steu i he iki, ini hao mau tau tolu ki ai. Ia e nofo anga e ua. Ia e nofo anga e ua. Toi whamanatu atu. Ia e nofo anga e ua. Koe nofo anga e koe iau koe ke whai ha mohe ia. Koe ke iai ha mate ia. Koe alu e nofo anga e taha. Koe alu ki hewani ke mo ui ma oni. Pea mo e lotu mo oni. Ko heri alu ki ai e lotu he tauhi o tua ai tori. Mo e tauhi he mea e mamani koe ni. Pea koe ke whaha mate ia. E tangi lau aitu tala mai ka kia ha mate ia. Whawhetai ki o lunga. Koe fia, koe hiwa. Koe hui koe ha.
Eiki o tau hiki ai. Koe pōre ia o e hoa koin. Whawheta i lahi ki eiki. Hangi ko ulawe ane nai. Whawheta i toi ai ehe eiki. Whawholau mai si peki a he lau maile. Pedeni heni. Ke tānaki mai tau tolu kakai tonga. Whamiri. Tau hao whai mo e whaapa lahi. Tangata tōnunga. Osie ni ngāwe tōnunga. Ko koina moau, ta ki mau ai whainga maari. Te ta ngāwe tōnunga, te ta whai mo oni, te ta turi ke mo ui mā oni, ko mi aia ki ta whai. Ko hui koe ha, koe ka kahi ia ko talamai, ta e ila, ta iai ha ila, ta iai ha mere. Whawhetai ho tau whainga maari. Koe tau maua kalaisi, koe ai toko taha, tau mo ui maa mo maa oni ai, tō o rewa i mea. Toi hao peka laisi o mai, tō o rewa i ngahi mea. Iai e ngahi ila, o ngahi mea mere he tau mo ui, he utala apostolo, ke kia tau whai keke, ka koe hoko mai pea toko taha mo oni, o mau ka kato ki he tau mo ui, more ai mere, more ai ila, more me ngahi toonga ane afi, ka mo ne kaila apostolo, fo owe mo ui. Koe hui koe ha, ko mau ai mo oni, ko mau ai mahino, ko mau ai totonu, ko kalaisia ia te au e mo ui. Kainga tonga, tau ngā aonga mua whainga maari e, hange beko e fiaf koen, tau whawhi ao, e tau mua e ngahi talanoa e wholofola o e pōko e ni. Mahu inga a pito e, au talamai koe ngahi vesti mua i aua pita, wahe tolu. Ko ho o wholofola, ko ia une puke ai mamani ko ini. Tau whanongo ki ai. Ko e whai mo onia. Te tala mo onia. Ko ene wholofola, ko ia une hanga puke ai mea ko toapi. Whawhetai lahi ki e ki ka inga tonga. Te toi whamanatu au talamai apostolo, ko e mea eke whama apo tau tolu ki ai. Ko e mea tene puke ki tau tolu. O tau toi whaonga tau tolu ki a mea. Ko e hape mea utala e wholofola, ko e mo oni ia, ko ia mo ui, e tene whai ai whakama oni, he au talamai i he apostolo, ko e potu wholofola ko toa pe, os whamanawa i he otua, aunga ke ako naki, whailo hala, whatonu tonu, ngauhi ke ma oni. Pea koe mea unei puke ki tau tolu. Lotu mo oni, au tala koe e Paula ki a Timote. O te ke whawhanongo ke ngai, talanoa whakai mamani. Tokanga koe ki he lotu mo oni. He koe me aia, os e tau nofo i taimi, te tau wawaki i tāni. Te toi whamanato at koe me ai. Koe wholofola o whamanawa e o tua. Hoko maka laisi o kakano wholofola, koe a mea te tau mau. Whea whetu ke i ai, toi whapapau i mua, whaafe ai e ki, hoko ia, koe toko taha, te tau lotu mo oni ai, te tau whaima oni ai, ko hipe koe toko taha ko ia. Tau teu ai, e hoko mai, ai fie kalaisi. Pau te alo lau e toi whakaha, mahino le rei au pit. Waweni pe, mo e hao he tainime ngai mea kuoko. Whenga ke lotu whakataha mamani. Whenga ke pureanga whakataha mamani. Whenga ke paanga taha mamani. Whenga ke taha mea kotoa. Ka koe te fito ia, i he te volo, mo ne tuka te rine ke tau alu ki ai. Oua! Kai ngā tonga oua, piki ki e wholofola, mea mo ni tahaia, piki ki ai. O te tau tui ki ngai talanoa, whatawere ai whiri. Nau talamai, koe mo onien, te utoi whakaongo atu, koe mo onie, ko haupe koe hala, ko haupe koe mo oni, ko haupe koe mo ui. Te utau whawhe i rewa ia ke hoko mai, eiki he tau mo ui, pe e tonu, pe e lerei, e whakaofu ofa, e mahino, e mau, koe uhipe koe ha, ko kala isi, koe toko tahana e hoko mai ki mani, ma opo mea ko toapi. Hau he ayanga kai o e manu, ma opo ia. Lava ia ia. Alu ki e kolosi, lava ma opo lava ia. Alu ki whanua loto, ma opo lava ia.
Pau ki he tō matau e tamai, whamahino ai nei kuna, ai lotu mo oni. Koe mea e te taulawa matatari aki, ai ngai haa, ngai toka te rine e hoko mai. Tō mau ia kalaisi. Kako talanoa pe ia sisu. Talanoa tō mau ia sisu. Aia na e pekia. Pea to e tuu. Ke i he tō matau e tamai. Koe lotu mo oni ia. Koe tau mau kakatua kalaisi ki he mo ui. Whawhetai lahi ki e ki. Ai whia whakakoloa koe. Whaata ene pekia. Ke epa he. Kai whakaongo e wholofola. Ke te koe mo au. Ta ki mau ai whainga maari. Te utoi ai atu. Mo ui lotu mo oni. Hawhetai lahi ki he iki. Mo ui lotu mo oni. Te utoi whakaongo atu. Ko hai, te taulawa mao mi whi. E te whito ia hai. Toi whakaongo atu. Ko sisu kalaisi tō tahape. A sisu kalaisi nai pekia. Peri ringo no taa. Whakama ai tawanga hala. Pea to e tuu. Whamo oni ko lava ho tau hui. Pea ne awe tau tolu. Te tau mau ai mo ui tai ngata. Whai tāpui kina whamiri. Whai whewheka. E ke whai whekau whatowhiri. Pea whamiri. Whai tau kau ngā o ngoi ko toape. Ai ui ko whai. Mo loto whare. E pe mo siesi. Au kau ngā ngoi whakataha pe. Ai ui o whai. Mea peu tau whai. Whai ko ui ai taha. Toi whaonga mai tau tolu. Ki mau ai whainga maari mo ui. He tau whanonga au whai. Tau whapapau i mua. O te tau whanongo ke ngai. Whakaukau mo e mea hala. Kai tau whanongo ke mea mo oni. Ko e le o pe taha o e ki. Pea ko ia pe. Whawhetai lahi ki e. Amalo ko e lotu nai whai. E whamiri. Pea tau kau ngā lotu ki ai. He ne sino. O si wate soni na moa. Whawhetai lahi ki e. Kai hene i he ni. Whahawa ki tau tolu. Ke tau i heni. Whawhetai ni hanga tānaki mai tau tolu. Whawhetai lahi ki e. Pautui nei uhinga pepe hepe e kia. Ke o mai a wate ki heni. Ka tau whatahataha. Mai ki tau tolu. Whamiri. Ko uhi ke tau hau. O whanongo ki he wholofola. Kei ke te whanongo ma wate. Osi ono whatongia. Osi ne whaitonunga. Tau tolu ena. Tau toi whanongo ki he wholofola. Ke tāpui kina hei ki. Te whito ki ai, ho'olo tu, te whito ki ai mea koto toa pe. Ko ia te whito ki ai, pe ko ia e iku ki ai. Mea koto toa pe, e iku pe ia ki he iki. Whai tāpui kina he iki. A whetai lahi ki he iki, whamaro lahi atu. Omi whainga maari e koeni, tonga tolu, whakau sea, mo si kāinga tokai koro, ke mau kau atu. I whewhaloto lahi aki, o e whiaf koeni. Ke toi whamanat, ko koe mo au, ke kia tau whai ke heke. Tau tatau ko toa pē koe kawanga hala. Kai whawhetai ku hoko mai a sisu, tō taha mo o nia. O ke tau alu ki ai, mōre ngahi mea ane awhi, hoko fo ou e tau mo ui. Pē e tau whalala, a toenga ngahi hoa, whawhe ao ki e sino kere kere o se wāni tini. Na pē he ki a pongpongina, whawhetai lahi ki e ki. A whainga maari e tau mau. Toi whakaongo atu, mo ui, lotu mo oni. Pea to onga ma oni oni, pea anga to tonu. Pea teke, ia ngahi me, a koko mai atakai o whiri, ka tau tarika katu. Whaawa ho tau loto, tari tuki a eiki, ke hoko mai, eiki he tau mo ui, he toinga e tau whanonga, o whai i taimi. Amen. Kore e tau toi hiwa, i ono ngea ua fulma hiwa hi mi. Ono ua hiwa, lotu ka inga o ai fiu, koe eiki e tarihu. O kuofia ato nai, ho mo kore ke whakai. Ves whakaosi, lotu ka inga o tae tūkua, uinga e lotu ia, o ai toi tuku e lotu. Koe tutu unia ke te tau tolu. Tau lotu pe. O ai tuku. Toki tuku pe he haere mai ai eiki. Tui ai pe ki he otua. Pau ke more ai mea kotoa. Kai tu mau ai wholofola.
atu sisu ho hoko mai. Ke mau ilo ai ai hala mo oni mo ui. Ke mau ilo ai ai lotu mo oni. Ko koe toko tahape. Whamalo atu o wholofola to e whamanatu. I e whawhi ao ke sino kere o e tamai o e kini. Ho wholofola atu e whaongo mai ke te mau tolu. Ke mau to e tokanga ki ai. O te mau whaongo ke re o e whiri mo e atakai, mo setane, mo fie kalaisi, mo e loto ke ao niu ke pure i ai mawhai o e a Fiona. E ki te ke ia. Tu ke mau tu mau ia te koe. Mau lotu mo oni. E ki he koe whinangalo ia e a Fiona. E ko wholofola e. Whaaonga mo a ia. Kia wahai whewheka pia mo e whamiri. Whaaonga mo a ia te mau tolu ko toa pē. Ai ngahi potsi a si mo e kāinga tonga. Whaaonga mo a ia ke kau koristu tūku. Aonga ngahi mea ku mau whai. E ko whē, ngahi tau tawha aku ku mau heni ai i e pōni. E mea mahu i ngā, o ku mau taha pia mau whanongo ki o wholofola. Aonga ka hoko ai aho, sino kere o sewani tini a pongpongina, tumua ke aonga ho wholofola. Ke tuhulu pia moe mama ke mau whanonga o whai pia mi taimiki i tāni ti. Whai tāpukina mai ho wholofola. Tāpukina mai moe whamiri, tāpukina mai ngai potsiasi, wholofola ke mau tala pia e wholofola. Ka ke mau tala ho mau loto, po e tala mau siasi. Ka ko ho o wholofola, ko ia pe ke mau wahe, pe mau inasi ai he mo ui. Malo lahia tāpukina mo e toenga, o e whawhi ao e pō koeni, ke langi ia ai pe ai a Fiona. O pe he mau lotu mo e mau whawhi tai lahi, mau kore kotoa ngai uni me ani o wa wha. Ia te koe si sukalaisi, ke ako mau peka mau ka lotu, pia mau hiwa o pe he. Kia koe keresia e ki ko si sukalais. Pia moe o whalahi ai o tua koe tau tamai. Pia moe wheo i tū mau i o lau maari maa oni o ni. E te mau tolu kotoa pe. I he hoa koe ni. Pia o nā hiri kai whai pe o tai ngata. Amen. Kore peke u. Uwhanga atu pe mua he whakatapu ko o tino au whaki. Ka tā ke te au ke moe whainga maarieni. Ke whakafofonga atu pe. A whakamalo. Ai hounga ka koha hounga. Kia wahai whiwheka pia moe whamiri hono kotoa pe. Koe hui koe koloa. Ko tawhi tauriki pia mei loto tatau. E awhi tau lalo mai. Aho tau whakamo ui.
Ko lawenga maari e ai. Ai whamiri tua mo tai loa koe ni tua tatau. Koe kainanga e whanua. Watua ia whakamalo pe moe hounga ia. Ai kai ke uwhiu pe te upahi. Ao no whakamalo ia I Palestini. Siasi tokai kolo ia kalaisi. Whai whikau sea, siasi tokai kolo. Pe moe kau whai whikau. Ai tauhi pe moe toka ngai kina mai. Ai whakanonga ai otua. O whai aki, si o mau whakakoloa. Tauange moe otua maafi mafi. Kene whoa ki atu haiwi moa maalohi. Kene koe tangata I Palestini. Maa whai whikau sea. Oi wahe whanua sias tokai kolo ia kalaisi. I Australia ni. Pea moe kau whai whikau moe siasi hono katoa pe. Whakamalo lahi atu. Pea moe loto hounga ia. Mehe loto whare. No pere waha I. Rewai malanga. Kau tua o whatu. Kau hoko atu ai pe. Ke tau whai loto hono hoko. Mo siasi mo ui fo'ou. O nau mau mai ke whakakato. Ai whatongia whai loto ko ia. O kore atu ke kāinga loto e. Siasi tokai kolo. Lava pe ngai whatongia koe ni ukai kau whai whikau me Palestini. Kātako me atu. Tua. Taitari mai ai whanau me whamiri. Ke whakahou ngai. Ke o mau hela mai. I he whiawhini. Ko ia pe. Ke aki mautolu. Kāinga ofa. Mau whie ho. O ati api. Ata ape mo ki mautolu ke tawha ko ia. Taitari mai pe whanau ni tua. Ke whakakate whatongia. O e whiawhini. Mamana tuat. Ngau e aki peho tau ngai masu. Tai mo tau he ni ai mo tua. Hui koe apini, pia mono tuto oni. Koe na tau. Ke tuto oni. Ai whanuani. Pia moe pureanga. Malo apito.
mole mole. Oi awe. Wate. Awe kula hoa pepa tamama. Oi awe. Oi awe. Oi awe. Wate. Watsuni. Fofonga mari mari. Fofonga ofa. Oi awe. Oi awe. Oi awe. Oi awe. Oi awe. Oi awe. Fofonga mole mole pega tuka etangi. E kai awe atungane ofa e kai te pomai. Oi awe. Oi awe. Watsoni. Oi awe. Palangal ngata aponga. Oi awe ulunganga ofae. Ulunganga ofae. Oi awe. Oi awe. Situngane ofa. Oi awe. Oi awe. Oi awe. Oi awe Watsoni. Watson! Ai, awe, para mole mole atu. Awe kai pe mua kitain ki mau tangi. Katulo watu. Tuku ke hoko atu. Ai tau whakawhi ao. Isi ua te soni. Kore ke tau hie wai e tolunge au walunga wholuma tolu o himi. Tolu walu tolu ke u ihe e ki pe tau mai a ke whai. He wani ai rea koia ki o huata mai. Mou whanonga au kau hanga whai. O hiki hiki te niti o whai ki he wani. Oh
nge fau. Mo whanonga o kau hanga ngā whai. O hiki hiki te niti. O whai ki e wani. Ki te hae tola i Pea koko e ai tui o e ngahi tui. Koko e ia ai ao niu i he unimesi o kumau iai. Talamai koko e ai kamataanga o i mea kotoa pe. Pea koko e ai ngataanga o i mea kotoa pe. Koe aho koe ni kumau unu mai ki ho ao maa oni oni. He uku i kai ke mau lava. Ke mau mamata ki he awhiona. He koho langi langi o ku i kai ha mea i he univesi koe ni. E lava ke ne whakatataua. Talamai o ku i kai ha tatau e a whiona. Ahoni o ku mau whakatata mai. Maulau monu pe maulau tāpuaki. He koho o wha o ku tatau ai pe i he ane a whi. O au mai ki he ahon. Mau manu ia. Koe hui koe mau mau ai a whiona. He hui kai ke toi ai hatui. Te mau punou ki ai. Ka koe a whiona toko tāpe. O tua maafi mafi. Koe whakahino hino ke te ki mau tolu. Ai ka kai o ku nau manu ia i a whiona. Talamai o ku hangeha a kau. O ku aua tu hono a ka. Ki he vai. Talamai o ku lanu mata he aho kotoa pe. O tua maafi mafi. Mau whawhita ia tu he oua koen.
Mau hapai o tuku atu ki hawhiona. Ai whakawhea o ku mau whai. I he sino kere kere ho se vaniti. O tua mafi mafi. Nea o ku mau tangi. Koe uhi koe mawai. Pea moe tamai o iki koen. Ka ku mau ilo. O ku alua ua te sonia ki he api. Kua teu he awhiona. O tua mafi mafi. Mau whakawhetai atu. Ho whakamanatu kia te ki mau tolu. Ko e mau whanonga ku whai he mamani koeni. E iai ho mau aho pehe. E iai e aho te mau tokoto ai. Ka ku iai e amanak. Ai tangata ku mohe ia kalaisi. E iai e aho te ne toi mamata ki he awhiona. O tua mafi mafi. Mau hapai o tuku atu ki he awhiona. Ai family hono kotoa i e whiawhi koeni. Mau whakatawange ke toka mai ai meri noa e a Fiona. O ke loto lotoi i he family. Whahu e kau maa ulumotua. Tuku ke nau mau me hanonga maa whie maari. O tua mafi mafi. Moni, tau mai a koe, whalaua e tamai o eiki koe ni kai toi whoki mai. Kaku mau whakawhetai. He uiai e amanaki lelei, i he mo uia e tamai o eiki koen. O tua mafi mafi he kai toi aonga, ai wholofola o e pō koeni, ki hose vaniti. Koe aonga ia ka te mau tolu, o ku mau kei, whanonga i he mamani koeni. Ke whakalota lahi e mau mo ui, ke mau pipiki ki he awhiona. Moni bea e punake na mau hiwai, ai whakaanau ai punake koeni, ai kakai o kunau nofo ki he eiki, ai aho ko ke ui ai ki nau tolu, ke nau i he eiki pe. O tua mafi mafi, mau whawhetai atu he whiawhi koeni. Au kau mai e ngahi maheni, au kau mai, ai ngahi kau ngā ako, pia pehe ki he whamiri hono kotoa, me ngahi tapa kehe, o nau omi, ke mau kau ngā whakaekeheka e wholau a ua te soni. Amusia ko e ua te soni. O ku toko lahi o kau whakawheao. Mau whakaitai atu he whiawhi koeni. Kua lawa o ngā ue ua te soni. Pea kua ke whoki atu. Ki he potu na kua talamai e sisu. Te ualo te umaki mou tolu. O tua mafi mafi mau whakawhei holau mai e maani oni. Hoko mai o whakarea i ho wholwhola. Ia teki mau tolu pia moe whamiri. Ngai mai ni moe sesi. Ke mau iloi. O kui kai hatoi hala ki he mo uita ngata. Ko koe tō taha pe sisu kalaisi. O ike mau lotu mau whaftai. Ia hua wha sisu kalaisi kau mau wha mo i. Amen. Mau tama yoki e van ke tā bua.
se tol nai ka vahe ni ma. Vesi ulu aki ki hono walu e vesi. Ulak te sol nai ka vahe ni ma. Vesi ulu aki ki hono walu. Ai au pehe hono wharea. Pea koe mea ki he ngahi taimi, mo ngahi kua ngā kāinga, kai uma aha mau tohi atu. He kumou ilo kāno kato, koe hoko mai ai aho e ki, oku hange e koe haua e kai haa i he pō. Toka angeha taimi oku nau pehe, oku nau lerei mo tu maarie, whakafoki whaa oku tu mai a mala, o hange e koe langa, kiha whewhine wheitama. Pei kai au pito tene hao, ka tala e hai oku mou ihe pouri kainga. Ke mou tamakia ki mou tolu, i he aho ko ia, o hange e hakai haa. He koe whanau ki mou tolu kotoa pē, ai māma. Mo e whanau, ai aho. Oku ikai ai pō ki taua, uma ai pouri. Aua, peke oua te tau mohe o hange koe kakai ke he, ka tau āpē o whakahi ehi mei he kona. He koki nau tolu oku mohe i he pō, pea koki nau tolu oku kona, oku nau kona i he pō. Ka koki taua koe kakai o e aho, ko ia ke ta whakaehi ehi mua mei he kona, ka uma ke ta ai kofu tau koe tui, mo e ofa, mo e amanaki, mo ui, mo ota, tatātau. Tawangi o toa, whai tāpui ki nai wholofola, wholau maki tau tolu. Kore ke tau toi hiwa i he whānge au e himi. Oku whai fufu naki pē, ai pure ai o toa. Io. Koi fu misiteria, talu mei mua i mua. Oni. O kone kofu aki a ha au pouri whau. Io. Pene heka he a whaa, mo hala i pe au. Oku whai fufu na kepe, ai pule, ai oto, ako evu umisi, e atalu me mua imu. Whai mamata pē kai whakatui moa. Ia. Koi mata ho e ko ene ai pulonga. Ia. Aku mari pē a sion. E o anada whakanga e ai o tua o ai whai mamata e kai Pau ke whai pea tō koe koto tāpuak. O nia. Kovina i ai tala muka mahia ai lau mo kona. Io. O ai fisi, e mo fua, kai whakau. Amalu agi maia o wa e tu atama agi kua pau ke vaiva pea toko e koto tabua e agavina e ae talamu mai ae laumo kona o wage te
kutua i ai ngā ue ia koe ai ke fulerei. Monia. Ha whakakonga pē koe uhi ke tau tui. Iyo. Ono a alonga pē e ha kotoa. O e do wonga e adoa no taunga e ni o kono ai ai mawe ia koe ai e fulele e ago maga gonga me koe o e tau tu i kono a alonga me e kotoa a moe Amen. Pot whalafola ko whotu at ke tau whalau loto ki ai e hoa anu i he whai lotu. O e hoa ko e ni u hāpea he sone lau. I piseli a Paula ki e kakai te Salonaika ko ni fuafua i piseli ia. Nima o e wahe wai ngai kupu i rea ko e ni pa me ngai vesi e kehe e tolu. Pea huluhulu ki ai a sione wahe uluaki. Ai au kupu me tohi a te Salonaika, wahe nima vesi ua, o wai kupu i rea ko e ni, o kouto o ia pa me he pāki au e si. Ai au pe he oku mau ilo, whakapapau, ko e aho o e eiki o ku hau. E mau ilo whakapapau, ko e aho o e eiki o ku hau. Ves wha, ka koki mau tolu e ka inga, o ku ikai te mau ihe po uri. Ves ni ma, ko e whanau ai māma, aki mau tolu ko toa pē. Ko e whanau ai māma, aki mau tolu ko toa pē. Huluhulu ki ai, a sione vai uluaki ves hiwa, ai au pehe. Ko e māma mo o nia, ia. O ku whakamāma ki he tangata ko toa pē. O ku hau ia ki māmani. Ko e māma mo o nia ia, o kune whakamāma ki he tangata ko toa pē. Pea o ku hau ia ki māmani. Tapu ki he awhio ai o tua i o tau lotolotonga. Tua koe a tamai, moi alo, pa mono lau maari e maa oni, o tāpane kare tu umau ia, mo ki tau tolu i he aho, ki he aho, ki he aho. Tapu mo a maa ata whawhanua, mo ho weiki. Whatapu fok ki atu i lā. Pehe ki a mafi, tō ki mana mo ui, o uhinga e tau iheni. Whatapu ki he whahu, whatapu ki he ulmotu a. Whatapu ki he hongo tau ke te, hongo tua whawhide, pa moe whamiri. Whatapu ki he kāinga ko toa pē, isa, whatapu ki kau taula eiki, kau whaolunga e lotu, whaolunga tonga, nau i heni mo tau tolu, i he whiawhini. Pea ko kore whamore more. Ka pau kai ke māku pusi e tala whatapu kakato o i whanua mo e lotu, mātu unga i he masiva i lo, pa ko hufanga tuai. Ka tā mua moau, ai tā puaki, ko lawe ai i he whiawhini, ke whakaunga ni wholofola mo tau tolu. Ka haki ka veinga ko whotu atu ke tau whalaulau loto ki ai. Teu teu ki he aho o e eiki. Teu teu ki he aho o e eiki. Hangi ko e ipiseri kone a Paula e ne hanga o whamanatu ke kakai te Salonaika. E ne talamai ke ua te tau munoa ka inga. He ku hau, ko eiki e hau ia. O whawhamatala rewa he apostolo, ko e ne hau o ku hange ko e hau ai kai haa i he po uri. Pea hufanga he whatapu. Pea ta tau tof pe ia, pa moe langa ai te whine.
teu ke whaere i ne tama tapa mo hao whangani. O ku pehe tofu pe ai hau ai eiki. O kai ke tau amanaki ki ai. O kai ke tau ilo ki ai. Kau tala mai he whakamatala ko ni ai apostolo he konga ki mui o wharea he pāki ko a moritoni. He gu hau he po uri. He koi po uri o tau mohe ai. Pea koi po uri o ku tau kona ai. Ka i he pāki a wesi. Tala mai lewa e wesi. Tau hau o ku hau i he taimi. O kai ke tau amanaki ki ai. Ka koe ne whokotu mai ka te tau tolu. Tau whakapoto poto. Ko whairea o ngā wake uesi. Tau whakapoto poto. Ka inga. Koe hau ai eiki. O kai ke tau ilo ene hau. Nei nege ne tala mai. Ke tau teu. He kai ke tau ilo e taimi hau ai. Hau eki he alo. Eke ne kau ako. Ia mātiu wahe ua whā. E anga whewhe e mau ilo i. Ko whe taimi ko ia. Ne tuku mai penga hai wha ilonga. Ke tau sio ki ai whanonga anga o taimi. Na amoia o kai ne ilo e ia. Ko e tamai toko taha pe. O kune ilo i le rei tap moia. Ai aho o e eiki. Ke tamai lewa e sione. I he ne whahino hino ka te tau tolu he whiawheni. Famili, maheni, siasi. Ko e mama mo ni ako kalaisi. He kalamai he konga ki lalo he piseri a Paula ki he kakai te Salonaika. Ko ki mou tolu ko e kakai ia o e mama. O i kai o e pouri. He kumaka tuunga he ha e tau hoko ko e kakai o e mama. Ka pau e rea mai ne tamai o e gi he whiawheni. Mātuunga beia kalaisi. He kuha pea tau sio ilo e whaka ilonga. A ene mo ui aki a kalaisi. Pea hoko ia o ne ma. Ai mama mo nia. Ianga e liliu tangata u whai e he otua. He ne toonga mo ui. Nai e mea ia nai o whai he kua hiri. E taimi nai tupu hake ai kou tuia. Mea i beia he whamiri hono manako. Au ke ne hu ke kolisi e whakamooni mai hono to wako. Pa mo e kau ngā maheni o e kolistonga. Wau ke hene osi o alu ke whanua muri. Na epe mea nai manako ki hai. Nai mamafa ko hono loto. Na hea whakaosi osi e ne mo ui. Kou lawe. Ko e api kona i ai. Na ne langai ai tempare o e otua. Ke whakawhea ngai. Mā oni ai. Pa mo e mama mo nia. I kai nai whai he mama mo nia ai liliu o ene mo ui. O tau whakamooni ki ai whamiri. O tau whakamooni ki ai ka inga tonga. Ki he mau he toko taha koe ni. Ai mama mo nia. Pea tala mai lewa he konga ki mui. Nai kai koe toko taha ia o e po uri. Ka koe toko taha o e mama. He kohono whakamooni. I ene tonga mo ui. O mahino ki a te tau tolu. Ai mea na i loto i ene mo ui. Te tala mai lewa. Ko e mama mo nia a kalaisi. Pea kune whakamama e tangata ko toa be. I ene whakamama e tangata ko toa be. Wai li liu o hoko i ene mo ui. Ko mea konai o whai he kua hiri. Ka ye toi manako ia ki ai. Nei tala mai he apostolo ia. Ia wakorinto ni mataha fitu. Ka pau e whetau laki hatapa mo e mama mo nia. Okuha, wai whakatupu fo au. O wai mea ia manako fo au ki ai. Ko ngahi mea na e manako ki ai. O e kuohiri, ne lau ia ko e muna. I e fungani a ene mau e mama mo nia. He kune ilo whakapapau. Ko e aho o e iki o kuha. Tala mai le vai kon ki mui o laine wha osi tohi asione. Wahe ulaki vesi wa. Ko e mama ko ia kune wha mama e tangata ko toa be. Pe aku hau ia ki mama. Fefe taua. Fefe ta teu. Mo ta amanaki ki he mama mo nia. Tala mai he laine wha osi. O e vesi walu hono lau he whai whekau.
Talamai foi mea e ua. Koe ha, koe te ofa, moe tui, pia moe amanaki. Mea ena tokanga kia e tamai o eki koe ni. Pe tau si o tala pehe tangata hono aho. Ai ngā ue ufunai whai he o tua. I he ne maue mama mo nia, ki loto ki he ne mo ui. Peaha, ne pau ia hono whaka mo ui. Ua, pea ofa hono eiki. Pea mo ui foki hono ene amanaki, ki he tofi, oi pureanga tae ha, nai palomesi ai o tua, i hono alo, tene teu, ma nau tolu. O nau ma wakalaisi, koe mama mo nia, ke eiki mo pure he nau mo ui. Papau te tau eke ange ki ai, wate, fefe fonua, tene talamai, o, whakawhiewhia. He nane whai e tuuni whakapoto ki a te ia, lolotonga, e ne maue whainga maari e hange koe nau ke tai maari e ai, pia moau kou tai maari e he taimini. Pia ne puke ki he mama mo nia ko kalaisi, ke eiki mo pure he ne mo ui. He koe pure anga oi o tu hau hau. Tai hene hau, he mama mo nia, koe ne hau ki a te koe, pia koe ne hau ki a te hau. Ta whamau inga i mua ia, ko haleke si ia nai tuku mai, e wate soni na moa, ma ai whamiri ke hoko atu aki. Ka pau e toi rea mai ne tamai o eiki, whamiri, koe ko au. Na kai koe mea koe na ulawa hi e heku kei, i he kori si, pe i he tau kei nofo ho tau api. Ko au, i ka, ma tuunga pehe tāpu aki nai whakoloa i a ki au e kalaisi. Pea hoko ai e mo ui, o hange ko ulawa ha mea. Ka whaka osi, mahino, a hono whaka ilonga ia e ki. Pa ne maue mama mo nia koe monu ia anga ia. Kai ke ngata pe ia te ia pa mone ki whanau mono whamiri. Tai maari ai e toe ngai whamiri. Whangata o ke te, mo yongo tua whawhine. Pea pehefo ke whamiri. E koe pōre ia ka te tau tolu. Kai ngatonga, tau mau, ai mama mo nia. He koe pure anga o tua o ku hau. Pa koe ne hau. Ke ta mau, pa he ta mau, tala mai e sisu. Koe hau ai kai haa ia ke ta mate pe mo mau mo whakapong. Ka ko e ku hau, ke mo mau e mo uita e ngata. Pe tau mau ia ola iau pita. Whatawange ke o tua. Ke tau whakake heka ne ta mai o eki. O kalanga mai he whiawhini, whatahapa mo ne wholofola. Tau ma, te tau tari. A kalaisi, ko eiki ia. Mo pure he tau mo. Peaha, hoko ia koe mama. Pea koe te rea, koe rea e mama. Koe te whakafotunga, koe whakafotunga e tangata. Ko si tāpane kare, ai lau maari e maoni oni o kalaisi i ono loto. Pea ku haa ia ki tua, he te toonga mo ui kotoa pe. Rawange e kike ne anga whaitāpu e kina ki tau tolu i he whiawhini. Mai manaki tau whakaheke heka. Ai whare kere o maoni oni koe ni. I he tau pehe koe maoni oni. He nai ha, nai wha o whare mama mo ni a kalaisi i he ne mo ui. E talamai e moritoni. Te kai ke tau hokose pure anga o tau ilo pehe ni hono fua. Amen. Kore peke mo mea pe lalo ke tau hiva i he himi koe ni. Tolungi au walungo fulu maua himi, tolu walua. Ka venga himi koe ni ko he vani. He ko hai koa kune ilo ki he vani. Koe ngahi tala noa ki he vani, koe misi pe. Kai tālunga e toko taha, na e hau mei ai. Ko ia pe kune ilo i e mea ko toko toa i he vani. Ka pau teke mauia, te umauia, teke ilo a he vani, i he ta whanonga i mama. Tolu walua, okulahi e tala noa ki langi. Okulahi e lau ki he langi, ki he mea rerei oku i ai. Ko e tala pe oku fungani, hua noa kasi o ki ai. Langi ki he mea rerei oku i ai. Ko e tala pe oku fungani, hua noa
Te ulawa te vesi ua, tau toki hiwa pe he tolu e ko ngā. Tala mai he puna ke oi au ko toki whanua. O i kai i ai hapupuha. Tala mai, ko e tala noa pe. Tala noa pe. Ko e tala noa fungani. He nai au kaha taha sio ki ai. Kai tala mai, hua noa ka pau te ta sio ki ai. Vesi tolu, o i kai aonga e la a. Na tau tu kala noa ke he mama. He tala mai, ko kalaisi, ko e lami, aho nau whaka mama. Ko e tala noa pe o fungani. Hua noa, kata sio ki ai. Oku i kai aunga ai la ko e lami o nau whaka si ko i hiwa fo o te nau whai. Kai minia, kai geto ea ha mea e mau inga ka Watson, he ku whemo e kina ia he hiwa. Ia ko i hiwa fo o, ko i hiwa fo o ka inga. Tala mai ko i hiwa fo o te nau whai, hine hina e kofu e ai. Ko i tape o fungani, ka inga hua noa ka pau te tasi o ki ai. Tala mai ves wha o si, eiki, te ke ngauhi au eiki awhe. Ke tatau, ke hoa mo i mama pehe. Ke tatau mo he wani, eiki koe mau whaamuia. Koe whaamuia e whamiri. Koe whaamuia ka inga tonga ko toa pe. Ke mau tau mua mo i kolo. Ai mua pe o tamai o eiki. Te ke ngauhi au eiki awhe, ke mau tau mua mama pehe. Koha e tala pe o fungani, ka e omi ke mausio ki ai. Te ke ngauhi au eiki awhe, ke te hoa mama pehe. Ke whātau katea e tūtō ki whawe tāna mo e
wha ta ngata. E whahege ka wholau tau whai. O tua mafi, mau whawheta i lahi ki a whiona. O tuke mau au sia e mo menit koe. Mau whanongo ki ho whola. O tua e whainga ta whau. Ai tala fungani ko ke omi. He mahino ka tiki mau tolu. Ko e pure anga o e a whiona e hau. Eiki kai whakawhetai. Tala mai ko koe mau mama anga. Eiki taku ke hau ke whakamama i tangata katoa pe. Whawhetai. Nā ke whakamama ho tamai o eiki si Watson na moa. Eiki pia uha pia mahino ia. I hene tō ngā mōhi. Tua mau whawhetai ke a whiona. Ko ia ko he omi ha tamai o eiki. I he community tō ngā. Eiki o mau ilo ai. Pia langi ia e a whiona hene mo ui. Mau whawhetai ke a whiona ho teu tangata. Ne ona ke whawhou mai. Te loto whare o waha. Pa mono whamiri. Tua kau mau whawhetai. Koe teu tangata ia e a whiona. Tua mau hanga ke a whiona. Mo moi atu e toenga ko toa pe. Ngahi o wau. Ano whakaheheka ano wharekerekere. Nio ngai kai ki toi au ngai ki ai. Eki kau mau whakaapai. He nai wha o whare ai e mama ai a whiona i hono loto. Eki pia hoko no sino kerekere. Eki koe tempare tapu ia. Oi a whio e laumari maani ono e a whiona. Eki koe mea iau mau whakaapai ai. E neonga ku toka hono sino kerekere ko efu. Eki kana e tāpane kare tu umau ai ai a whiona i ho laumari maani oni i ene mo ui. Eki kana mau mama ai. Kana mau poto ai. Eki pane iwiwi i ai. Eki koe ako ia pa koe malanga maari e ka teki mau tolu hoko atu e whanonga anga. Koe mau whainga maari e i taimi. Eki ke aha whai tu uni whakapoto ia teki mau tolu. Eki he mau ilo whakapapau hange ko ho wholofola. Ko ho pure anga o ku hau. Pai hene hau hange koe hau ai kai haai e po. Kai ke mau amanaki ki ai. Ka ke tokoni ki mau tolu. Ke mau teu. Ke mau teu. Ke mau teu. Whai tāpu e kina kia ki mau tolu he whiawhina. Mo e hoko atu. Tu ke lang ia i pe a whiona. He mea kotoa pe. O ia mau lotu pa mo e whawhita. Whai kotoa pe ia klaisko alo. Ka ko mau whamu ui. Ta koe keresa i ko sisu klais. O whalahi ai o tua ko mau tamai. Whio iho no lau maari maoni o ni. No fo ia i e teki mau tolu. Ma mo e aptangan. Mo e manaki whakaheke heka. Whare kere ho se wani ti. Pea o nā hiri. Kai whai peo tae ngata. Amen. Amore at pe, kore whakatula wat. Whangai whakatapu ko o se nao whaki. Mua whenga maari e ni ke whawhonga atu a whai wheka. Moe whamiri a whakamaro. Ke whango whai whikau e siasi mo i whoou. I e whakakoloa. Kua tōkaki pia mei taunua. Ina sia e whamiri. E mui kāinga o whakotoa pe. I he whiawhini. Ko iai o kumau whakawhetai la. I he whiawhini pia mōtong uhinga. I he mau la ve. Ai tau i mo tokanga i kina. Talu mei ane e whiawhi. O a umai ki he houani. O ngō he whamiri. O toka maari e mea nai toka tāmaki. I hono tau whopola. Ai whalai lotu. O whai aki ho mau whakareru. O iai, atu e whakamaloni, kia teki moua. E mo siasi mo ui fo ou. E mo mau o whalahi atu. E whai whikau pūre, e mo ui fo ou. E vai whanuani. Malo e toka i. Malo e mea kotoa pe. O tau whi inasi aki ai. O lo tonga, wā i taimi. E tō ai whakai waha. I whamiri. Whamalo atu. Le vai malanga. Tua whatu. Malo. Ka hoko atu ai pe. Ke whai lotu. Ai ka waka tutuku ai koristonga. Au ku whawhi ati mō tolu. Mō tolu ko mou. Ke mau whamalolo. A tā pe. Ke me atu. Ki api. O mau e ngahi.
Io, more, o tukotoa ko i loto, ata-ataange mua hoki toko lahe ka wako tutuku, nau ilonga behu, nau lanu kula. Nau maa no po'i e nau whailotu. Kātaki whakaata aina. Kanga peki homo uno whoke waha. Ngau e pe masi. Kia tahena ko mino neti langi. Koe kāt panke he ni nai maa hueni e tamaiki. Kāt ko nio ku kei aunga peke whakaangai. Ai korosi he. Kāt iene ku heti. Ai korosi he kua hanga mai lo. Oia. Kai pake hawe mino neti tala mai whika. Qual? Fala? Qual? Qual foi? Đang hỏi là như thế để phải luôn. Sai đi mà tao thấy gì? Tao cần phải có hội của tụi. Đi rồi. Cứ còn tao thấy gì cũng lo vào chứ. Iya. Talian besok kalah.
Maloat. Tapa mo e afio e tamai he wani. Ka uma e haua e mesi o ene keresi. Ka uma e whakarekesi o ene mesi. Ka tau kamata ke katoanga o e whiawhini. Tapu atu wahai whiwheka. Kai umai loto whare o igno pere ne a whio. Igno pere wahai. Holo pe a whakalangilangi pe a moe mea e tamasi whahou. Urumotua, whawolo. Kai umai o ngā whamiri. Siasi. Kai umai ngāhi whafonga, ngāhi tamai, kai umai ngāhi whae. Ka unga mahi ni ka e umaa. Aki motoro e sola pa moe vulangi. O mo mea i he au manafan. Tui la wha more more atu. O mi mua whainga maaria no. A mai tangata ik Palestine kau taha ako tutuku e mate matonga.
Kai uma e whangatau ke te, kai uma e whangatehina. O ua te soni na moa. Whai moa mau tatau whakaosi. Ake hatau maunga keresi. I he whiawhi koe ni. Whamalo atu. Ko fofola himi, ka mata ki ai whatongi au i whiawhikoe ni. Te au, o fulu maa whaa himi. Taha whaa. Eiki koe ofa au, koe moana loloto. Pea ngalo hifo ki ai, e ku ngahi angahia. Pea ku ufi, e ku kovi ko toa pe. Vesi hono whaa, i he tau i au e heri, pe au hanga hake rewa, i he whata le rei, a hau whakama ui, pe te uongo i rewa, o taukapo i au. Si i he vai hoku sino, he vai mo loto, e pou he taulani, o lau maari e hori, pe aungo o ilo, ai ofa ta ngata.
po tu fora e lau ki fai pea lau ki to koni e fiafini ha he to he whakaha whaha wahanima ke lau ia mi hono nima ki hono hiwa whaha wahanima ke lau ia mi hono nima ki hono hiwa ai au pehe hono hiki pe pehe mai e hatokotaha o i kau mātua o e tangi ko eni ko laione o mihe matakari o siuta he koe huri o te evita ko nei kuna ko ia tene lava ke vete ai tohi mohono ngai sila pe au wakai ta aku lolotoi e taloni mo e mea mo ui e wha mo e mātua e ua fulu mā wha haki lami o ne tuupe ka hange kua tāmatei o ne nifo fitu o mata fitu ai e koe lau maari e fitu o otua ai au ne whikau atu ki mamani pani alo atu pa ilange na le to'o ia me ni ma to'o matau o ia na afio i he taloni pe koe to'o lewa ai tohi pe mape ki lalo i he a o e lami ai me mo i e wha mo e mātua e ua fulu mā wha o nau to'o taitaha ha hape pe mo ngahi ipu koula ne fonu i se nisi ai a koe ngahi hu ai ka kailo tu pe nau hio aki a hiwa fōu e wha tau pe koe to'o e tohi pe a ke vete hono ngai sila he na ke mate tamadei pe a na ke whakatau kakai mai o tua aki ho tata mi he matakari furipe mo lea mo whahinga mo purianga ho tonu ia ho tau iki Roa o e wholofola. Tō ia pe mehe i piseria Paula ki he kakai o loma. Walu o e wahe. Ke hono tolungo fulma anima, ke hono tolungo fulma hiwa o e VSI. Loma wahe walu. Tolungo fulma anima, ke hono tolungo fulma hiwa. Ai au pehe a hono whakarea. Ko hai tū hataha. Tene motuhi ki tau tolu mehe ofa a kalaisi. A whaingataa, a whakatanga, a honge, a tākape, a tū tā maki, a here tā, o hange koe lau ai tohi tapu, o kuosia tu ai aho, mo e whai ho mau tāmate i ko uhi ko koe. Ne lau ki mau tolu koe whangasipi pē, ke tāmate i kai. Ka i ngahi meani ko toa pē, o ku tau i ngunu i kuna ko toa pē, ia te eia nani o whae ki tau tolu. Seuke, o ku te tui, e ke lawa ia he mate, pe koe mo ui, pe ko hakau angelo, pe ko hakau pure, pe ko ngahi mea o ku hilolo tonga ni, pe ko ngahi mea ka hoko mai, pe ko ngahi maa lohi, pe ko maa olunga, pe ko haloloto, pe ha mea e tā ina tula, e ikai ke lawa ke motuhi ki tau tolu me he ofa a kalaisi, aia, o ku ia kalaisi se isu, ko tau eiki, emeni. Kore pe ke u whakamalu he tala apa ko whakahopo e taki he angiki he kamataanga e whakawhiau e po whainga taa koeni e mātua mo e tuunga mātua ko e tau kete ngatokoua ko te hina o e pekia o kai ko hamo meniti whainga fua. Ke whianga hangai mo ia. E te ulawe ki heki mea nono koe ni.
Mo e fina ngalo ne afio e ura tupo. Ke taanga pe kele luo ke to ai kolisi ai pure anga i loto nuka lofa he taha walu ai ota pa atono. Pa tu au mai ai fono ngā ka alu e whakalaka. Kai ke whenua e api ke tu ai. Ne whakatū lewa. Hiri e tau e ono nima. Tahe whawhitu ke hiki ke funga mana moui. Kai api ni kai te umau. Ko fi hono whātu toro. He nei ai hono lea. O whekau aki mo e kau lai one o ngai tau. Hange ha whakatene tene. Ia kau tangata ni nau lava mea. Pa nau ofa ma te aki. I he apkoe ni. Koe kulawe ki he ni. Koe toka koe ne pe kia. Koe lai o ne ni o tau tahi wa baltolo. Ka koe peta. Mono kuanga. Pa mohono tangata. O whawheta ki o tuage family koe ni. En teu tangata. E ia talwau koe ni. Ane maua e ngoa koe ni. Ane mau ia ki hono hingoa. Ane whewholau aki holo ai. O au ki he ene tatau mai. Ka neo ngai pe koe haa. Koe te huki api koe ni koe ano la. Hono tutuni. Ko hui a kau i he whamiri. Ko to ngata anga pēno e whamiri koe ia. Me he ta. Ki he tau. Pea tuku whakaoro mai. Whamore more atu. Ki whamiri eiko e whaeki. Hau eki. Ko hina ko mauhanga ua sia e polo kalama. Ua mou whakatu to ki whakatoa ke whatungia. Ka akuhu belanga he mau mafu. Ai more ho mau toka ua kaini. Nane ngawe ako hantare ni ti. Na ongongo ai ai kolisi. Na lau kawai. Na moe whanua mo mea pe o ne lava atua i kisia pati. O maongo i kafo he ongo i mamahi koe ni. E tau whao maa vai mo ia. Unga ki he nono whamiri. A koe whakawho e otua. Tene whakawa e mea katoa pe. Ki tau maa whanonga mua whia maari e rotonga. Ai taimi whai ngata koe ni. Koe ongre soni kua lau. Ko to me mia ia tafu aki koe. A o kore wha mole mole ki haa tau kei fola. Neongo uka ilo mau api ako oha api ako karistiani. Kau whakaofu e whakalaka e taimi. Uia e kau whaifukau. E ngahi funga waka kehe. Pia moe kau takilotu. Me whawhetai ki he iki. Hene tae whiwhi manako. Tuanga be mua haki minute no. Ke whai be haki pou. Ko lawe i be koe pou ene api hono polo kalama. Wai whiwheka. Neta maheni tua. Ko maheni whai ngata ata whiloa ke poni. Ta tuku mua mea ko toki tua. Ta whea ake he huafa e ki. Ke whakato ka tau whatongia. O tō ke whakafofonga. A he oigi ko le situku ko toa pe. Ni sawere mo Australiani. Hei kai ngalo. A pare sten lahi a plini stungi. He tuku whakahoro a mea koe. Ke whai ha mahu pōpua ki ofa. Ma maure ma vai. Ke toko ua tō nunga koe. Ye maa e kotoa pe o ene mo ui. Whawheta ki he eki. Ka venga te ulawe kia he pōni o pehea hono whakarea. O
Oua e tu atamaki. Pe ai hatala. Kia bongbongi. Ngahi mea tau whitau laki moi hea honi. Oku hoko tai Amerikina. Pea koe whamea whai ngofua ke whianga hangai mo ngahi mea pehe. Na kai ke whai ha Amerikina ke ho ke whai ha mateu teu ke whai mo whakahoko e mea ko ia i mea tau whakamu ke hoki ai. Ka moiro. Mea i koa hoko iki mo tau kāenga. O whakahoko e mea whakatu pake ia. O lava le reipe ia. O tau roto i tonga ia. Whatulo atu laione o tau tahi wakal tolu. Kua ne toka o ne malolo. Kua lava e ne ngā ue. Ko tau apini o kui ai pe laione o tau. Ko rea whakatene tene pe. Ka whanga rea ko ia o whaka ai ki matolo. Ke mau mo ui o hange koe laione. Ka au kai o la uike mo ui pe. Ka tau te awa o mei mate mo ui pe. Pe koe haa peha mea. Pakai kai lere a loki ako e kei mo ui pe. Laione koe ni. Na le ngungulu he ngai feitu ko toa pehang na ngulawe ki ai. Pe na e ongo i dirika feitu na ne ai. Ko ni fai fatongi he ngai feitu ko ia. Pea e ku o falahi atu ki he family. Hou eki ko toa pehe. Ka mu whakamore angi mantoro. He mahu vai tu ua mai. Ai lolo tonga o e polo kalamani. Vese mga tuunga me ai ha. Whakaukau he ngore soni e pōko e ni. Vesi hongfulu mātahe wahe wahiwa e tohi ko e a. A parofita ko sere mai a. Ko e fola eni a Sihova o whekau aki mo e toenga na ke i toi pōpura ko i Papilone. Vesi hongfulu mātaha. O ku fola i a Sihova. Tala ki he parofita. Tala ki he kau parofita. O ku toi i Papilone. He koe lotu ia koe te whai halotu. Mo mea ia hiwa. Nau toki yo he o manatu ki sayone. To e haa pege ta o si awe ia tau he wilou. Ka whikau ke nau awe. Mea koe na tonu ke whai hono taimi. Mahalo pena e ki whai peto kanki ai. Ka toki yongo ia he taimi koe ni. Nau toki tangi mamahi. Ka oku i kai to tapu mo si hova hono fofo ngā. Mei hono kakai. O fora palofita hagen ser maya. Tohi ke kau palofita. Tohi ke kau tala e ki o tala ki ai po ko ni. O kuia e tutuni. Ko tutuni ki aki nau to. Ka te fare ko tutuni ka tau to. Ko tutuni ki le kai he kovi. Ko hui. Ke fuaki ki te ki tau to ai me au tau amanaki ki ai I hei kuanga. Ko wha tala noa peheni. Ma ke tu pe mo ko ai ma foki abi. Ai mo ke ki ai fo ke no. Ka te ai au ia ke pupu. Ave I pe o ko nga ai. Te uta fo ka ngatu. Tohi o whaka haka ki nau toru. O kuiaia e tutuuni. Ko e tutuuni ka ki nau toru. Ko e tutuuni ke whie maaria ka e kai he kovi. Ko e hui. Ke whaka hoko e mea nguna amana ki a hiku anga. Ka inga. Ko e tau ngā ue, o toki mau e pare, e ose ngā ue hono whai. O hui kai ha ngā ue, e tō mua mau pare, pia toki ngā ue. Ko e tau ngā ue koe ni, ihe mo ui koe ni. Ko mea te tau whai. Tau whai o tua, e ia te tau tolu he. Mo me nit ko tua pe tau mo. Te tau whitau lak tau tolu mo veke ke whanonga. Ka koho tau pare, e toki fuakia, ihe, I kuanga. O e tua tamaki. O e tai iri pe ko ha mea e hopa e ka hau. Pe whanonga mai a Israeli me he kuonga ko ia. Nau mai ke kuonga si isu, pe hanga si isu o tawa. Ai mea ko tau pe. Te whakamahino, ai mea e hoko, mo tai me whai ai a whakapare. Te mo maku ai mamahi mamani, ka ke mo rota toa, he koe kona.
Pea toki fau mai a tisu. O alu he ngahi wā i hawa. Tai amane kina. He ne whiri. Ke hifu ke whaiho tau whakamohi. Me whako ia. Ia ki tala none ulau hifu ai nai peheni. Ia i hango mātua ka ropeti. Mosas fina. Poina ki tamasina whai uipe ko tiunia. Uipe ke ingoa tangata eki. Ala ki tamasiki hako ko fine na karistiane. Ropeti na ka poewe. Alpo malot ai ki tokan kiai. Tau hiwa ki tamasi i kutu iana mahaken whae si maroro. Kamata whoki ke alo ki tamasi i a tiunia e ke loto. Talange rope. Junior, panang mai ke. Alo pe ki he loto. Oa pe fu karistiane wahai. Alo pe o ki i. Ai pe o ang lelepe. Kamata ki alo ki tamasi i a kune whae mea he ako. Mea na talange ni whae kau ke urunganga si isu. Pagiwa ni ki konga mamo ki tamasi i a warange ka kihan konga maana. Wahai wahai ni pe pahu whanga whakatapu hai ngai lai pe paken ihi ka kihan nau nau ia. Hange ku fie fie ki tamasi i a. Kia tānoa whiawhia ki tamasi i ki an tamai. I ta lahi whakauria tangata iki. Tange iki. He tangata iki. Nau te koe te ki alo peka ua fu karistiane. Koe whihange ko sisu. Tangi tama iyo. Ko whihange au ko sisu. Whake whihange ko sisu ke mate wawe. Tau tolu pe mate. O koe te whimau ke mate wawe. Tangi ki tamasi o au kai. Tonga wiki ko ia hange o kupuke. Le hange tamai sai. Arua whai mea koe naka te utaratu. Te ki sio ke mea koe ni. Alwe ki tamasi. Koe puke koe ni tangata iki. Koe ki tamasi ne whoki mai o alo whai lo tuai. Tok taranga e ni tangata iki. Ne sio ane po ki ho whae ni hao talamai kia te au. Tako lea ni ho whae ka te au. O kui kai mahu inga mo ui wholoa, pe koe mo ui no. Koe mea o mahu inga, ke ilo, ai mahu inga, koe mea koe mo ui. Pamili, o koko mea koe. Koe mea ton ke mahu inga, ke a te ki tau tolo. Ko osi hanga e he otua, he ni wholo na tau lau koe ki ai. Osi omi ai ho tau tufakanga. Osi tala mai mea. Koe no ia mo lo koe mea ke heia. O kui ai ai totu uni ai otua ke tau tau. Pea moe whatongia ke whai. Pea koe ne lawa ia, koe ne osi ia. Nā tau whinga ke tau fu mo i wholoa, pea hua ngea kamata i he whausi. Kai te ulawe e au, ai lai o ne. Koe mea pēna aku ilo e au, o ku mawhae taha. Pea koe mea ne a koe ki mautolu ki ai. I he funga mana mo ui koe whikau koula koe ni. Mou fe ofa aki ia te ki mautolu. Ke ilo ai koe whanau ki mautolu. Ai o tua. Folfola sisu. O hinga e mau heni ai. O koe ki heni a koe lau whamiri mo lau. Koe mau heni. Koe mea ne whanawhanoi pea koe pea ku tuku whakaholo ia. Tau e nima, tu a kolisiko. Na kamata pe mea koe nung tau lawe koe ni. Tau e fitunga fulu tupu, ene tu e tu anga koe ni, mo te lahi anga e hono whai. Tu o tolu e ku alu he tau ni ki mua tika ke tau fi mea koe ka koisi tupu. Ni nā mano roa. O whakawhonga. E koisi tupu he. Koe a kou tua eiki o whātu. Whami. Koe mea kumahu inga. Ke tau ilo. Ai mahu inga o e moui. Peko taimbe tau ilo ai mahu inga moui, ko tau whai. He koe whekau mahino eni ki tau ilo ai mahu inga ai moui. Koe ngongo lere iki mamani ko tuape. Koe mea whakamooni. Pe hoko mai a ikwa. A koe ki uhinga ia pe koe siasi, unau whai. Pe koe kurupu pe koe haa unau whai. Ka koe moui ai tangata. Ke ua hela tangata koe ki lau tohi tapu, he lau tohi tapu. Kane lau pea sisu he moui koe. Koe whahinga moui ia. Koe kulea koe ni he koe loto lahi ke ulea pe.
e kua kai hake kuia e kau whewhikau. I ngahi potu ngā we maolunga, ngahi siasi kehe. Huanga toke tāri i whau ki a tere, ko ne holo mei piula he ngā ua, lahe ngā ui piula. Huangi tamasi i ke si ki a tere, mau kei ai. Pahong awi ki tamasi i pau tokoni ke hua ne ngā ue mo ne mea, tame ki tamasi a peni, te huola pe au ia. Te aloa ko inlani pe te uako alo. Mo ni pe ki tamasi ian a keifu no marohi ia. Koe ki lai one. Pea tuku whakaholo mai tau tangata. Te hina. Whai lai waka. E kua toka maria e mantangi. Pea ke wholau ai wholaua. O ke mua atu. O ofa atu. O ngahi toko ua koe ni. Koe tawange famili. Koe polo koe ni. Koe toko no mai peke tau sio ki ai. O kuia ia palani ai otua. Ke toko taho tawe. Pa koutui. Koe ne lawa e whatongia koe ia. Koe ne lawa ia. O kui kai koe lolo ai mo ui. Koe nou koe mea e mahuinga. Koe whatongia koe tupu e otua ki whai. Koe ne lawa. Koe lawa ia. Lahe ngahi mea mahuinga ia ke lawe ki ai he ngahi rea soni nai lau. A koe whawita e peke ke otua. Koe ne mea ofa mai e talvou koe. Ilo ai a polisi mo pore ai. Pehe ki he whamili. Ka kone toka i he maa lolo anga. O ko ato pōpua ki ofa ki he whamili. Mai pōpua ki ka te koe te hina. Mo atu. Te mau toki mui atu. Whatauanga pe te tau whitau laki. I he fia. Mai neka i he mo ui. O i kai toi ai ha mea pehe. Mo wha mole. Te ure pahe koe hui o apia taimi. Ka e whakatawange. Te ke whainga, ke au sia ai mahu inga. O i mea koe moui. Pa ke tauhi ki ai. Ka e ta taki koe. Pe kai te ke peha te koe pe koe ha. Ai no. Mo lolo ai moui. Ke tāpa ki nai whamili ko toa he eki. Pa ke kau mai he whakakato tau ngahi whatongia. Ka e oua pe ua lawa. Pe lawa maari. Pe whakafofa, ka langi ia egi, e meni. Wholawhola himi te tautu e hiwai, ro ni mange au walunga fulu maa taha o himi. Ni ma wal taha, ke tau hiwa. Tu o kulau e leleo e langi, hono fu mahu mo hono masani, ka koe mata hono koloa, ai haa e ki tai hano pulonga. Ka si o pau lata ai au. Kau ka si o a hono fofonga. Te utoki lata ai au. Tu e ia e kakai nei kuna, koe kau mafi he ngahi whanua, koe māta hono kautu a, ai eiki ofa ne mate mātonga. Oh
si tu ko nga le o elangi o kutu mau o i kai ngatu vai. E ka osi ai ngā hikuanga te kei to o ape i hono fofonga. Ka si o pau lata iau. Kau ka si o a hono fofonga te toki lata iau. Taimi o itanit. Umau puno atu ki hea Fiona. Mo tāpa fua ho hua wha eiki. Sātai sihowa era eroha ai a Fiona. Ko e anea fie maumo ui. Na hāpe mo more hono ngāhi kau tangata. E koe mau toronga eiki o taimisi pe o ngea roa kau se mau ngana. Mau whawhetai a ngaia e whiawhaka koroa koeni. I kai ke mau rawe i roa he whahinga tangata e whakatutu ngāwe a Fiona. Ke omi ki mautoru. Te o whare tapu he whiawh koeni. Kau hi koe mafi tōki mana maui hono tolu. Nai whakanofu hene a whio. Ape e mau tuku whakahauro. Ni whakanofu pe koe ko mafi tōki mana maui. O tau ko ia. Ui ai hono hingoa whakakoroa. Ko laion ne ia tau ko ia. Ko ua te soni na moa ia he whiawh koeni. Ko ua te soni na moa ia he whiawh koeni. Omi ki mautoru he te hina koe ni ka ho mautoko ua. Ngai tapa ko toa peo sene rahi. Ko hi koe mo uina na ranga ki mautoru ki ai. Toki vete pehe mate. Ahoni. Weekend e tolu. Ai toa ngā aroro pāngo. Puronga whungarausi. We! Tengi hia atu pe kaupopo o rea whungamana moui. Ka pau te mau whehui, koe hā mea mohoko. Koe laion e hono tolu e ne whungamana moui. Ko mafi tōki mana moui e ne hono tolu whungamana moui. Kua ne tatau mai. Kato ko ua, kau whiwhikau, kai ke toi mafi tōki mana moui. I kai ko toi laion e mafi mana moui.
Tahoni. Oi au e tua mafi. Ane whakahingoa au koe lami. Koe lami whei lau au e tua mafi. Whakawikai e ke maukoro. Aku lau atu kia. Whahu. Loto whare o hai whika. Ai whika a maa siono whakatoko o whakatoko whawhini. A more atu. Nau mau lere mai koe langai. I kai. Kai. Whakatoko bēni. Ai otu. Whakatoko bēni. Whalau hola wa te soni. Sia bani. Whakatoko bēni ki mo o mai keni. Ke mau whakamāwai whakaosi. Biamo mafi toki mana moi no to luka koe laioni ia. He ku whakafofonga aola pe. E ni ngā ue. Mea i pehetonga katoa pe. Hiapan. Isine. Aotearoa. Pea motonga. Koe mo ia e tamai o iki koe ni. Koe o whape. Koe o whape. A musia koe, mafi toki mana mo ui. Ongo mai ho ao ngā. E tonga katoa pe. Mo e kolistu tu katoa pe. E tapa katoa pe. O mamani. Hoko mai. Whirau pe no whanofo koe ko mafi toki mana mo ui hono tolu. He koe ko halai one tau koe kalai ni ofa koe mo fuaki. Pata ai ya vai wheka. Lau kau ai e Palestini. Tama ko tungi marifi. Ngā ue, ofa afu ato. Nā ke whai. I tonga, i whamiri, i korisutuku. Tama ko toa pio mamani. Au whawhetai atu eiki. E koe ki ta tau o tuwha tareni. Mahalo na kange koe hongo furu ka wate soni. Ara wate soni o ngā wei. Toi hau e mo hongo furu ke. Toi hau e mo hongo furu ke. O kai tanu i pe kai puri. Aku fia vai feka. Bono rota whare. Haka he rangu o tau ai. Ai koe situku koristonga o mamani kato. Mahari e. E ku whakaotua pe. O kai ki whakanofo noa ia ai mafitoki mana mui. A whanofo pe ke kau tangata. Una mataroroa. Tafi pupuha. Mo ofa e whamiri. Ofa e lotu. Ofa e korisituku. Ofa e toko takatoa pe. Wholaua. Wate soni na moa. Wholaua mafitoki mana mui no tolu ka koe laionde. Ho tau. Ko whakatoko ua aini. Au whanongo pe ngā loe apa na whakatata mai. Kai ki mau whie maawai. Ka mau toko wani. Whakapore more pe si honga koe ko mau. Ke mau hana. Ikai. Hala pe kua papa. Fou ai toko takatoa pe. Le so ni ahoni. No unu mai taimi ke. E kia a tevita. Ui e tevita no fua. Solomone. Ane tala tūtūni ki ai. Tauhi. O wahanga tae mo si hoa. Ke maa o duen mua hawa. Kai lawa ke whakahoku, whakakoroa. Ai toi rao a mo se. Tohi ai ngai tāpu aki. Ai a whiona. Ka pau te nau tauhi o whanau. Ai tōtoni mo lao a si hoa.
I kai kei tangata ke hoa ko. E tui ko isle. Tamai o i koe ni kone mo uia. Kone mo uia. Tā anoa pēno ki tau wake. Kone mo ui pēna. Nai ofa pe e hene kei atere. Ma wai whanga mahari e ne frog si apan. Tei koe e ofa pe. Ahoni kone ta tau mai. Ahoni kone vete ake. Hoko atua e fua whatongia. President me konstitu kolistonga. New South Wales Australia. Au tari ho gui maa dioni. Ke hoko koe taha e whaka. Whawhi au alfi oe hau. I hona talo ni. Ae nā ku ngā ue rau tau ki ai. Maari e oe whia koe ni. Whrawa mafi tōki mana mōi hona tolu. Ka koe raione funga mana mōi. O hui ngai wai tawanga ai funga mana mōi. Wai taha ne whanau tama. O ne tatau mai. A rotu, whaki mahanonga ma whia maari e. Roto whare whai wheka. Makensi ka mai whangatū whawhine. Maki whanau tisapani. Toinga family. O tau no whoko hik tēni ki. O kai ki hatau apa mauen. O kai ki hatau apa mauen. Ho katua Palestini. Mai tokoni, komiti ngā ue, konstituku, o Australia. Au tari ho kui maani oni. I tai hamai. Ko wikuna e taurerei, ura wae whakapuepue. Whrawa, Watson na moa, ko laione, o funga mana mo ui. Ke tāsi pinga. O ke tāsi pinga, ke mau muia, i ho whangatoko ua. Koe o whaakataka. Ia whaakakamune more. Fuaki ho koroa. Hei kai tiki whok te maha koroa i hewan. Mahari e raione. Tāsi pinga le rei. A ramu nuewe ma rau tāpu ake ai. E whewha koroa koe. Mau ka tawat. Mua atu. Koe haa piku o papa. I whai ngai tangata. Mauro tū be me whawhetai. Whaki maha nonga ke ulumotu a. Whahu. Wai whenga boroto whare. Ten hian. Ka peke he ang Palestine. Sekretari. Komiti ngā konstitu kostonga. O mau alolo taka whalu. I whakai ke heka hao whorau. Teu whorau. Mauro tū o tūa whawhainga maari e mai. Ta tek whewhikau pure. Teu hono marangai. Ta mai o iko ni. Hala whono ngā. O a kono whake heka e ne whorawa pungpungina. Koe mau rotu pe e mo mau whawhetai. Mo oni pe, sāme na mau hiwai. Tū o kuiai a kakai na ikuna. Koe ka mafi ia, he ngai whono. Ua te son na moa ia. Ua te son na moa. Whorawa. Whorawa tako ua. Tāsi pinga le rei. E mau hoka take mau whanonga u whai. Mei taimi ki tāniti. I ho hua whape. Ka moho aro, Jesus Christ. Koi ha mau whakamoui. Ka moho mau whakararoa. Amen.
te son na moa. Eiki pepe a holo pe mu ai toka e feituna. Holo pe me ai fahu. Tui la ka maa ka wa fusi. Lavulo. Vai fe. Ka maa e tangata ik five kau. Five kau fata fri na moa. Maken si na moa. Kai umaa e ngotua whawhine. Nuka na moa fit. Kai umaa fine pan lolo na moa ke tu. O mi moa e whainga maari e nou koe ni. Kia taha e kauraione e walu tolu. Timi hau e senturi e whamanatu. Kia tautahiwa walu tolu e koristonga. O kutoi peto koua. Ie vai whanua Australia. Mo tua au whahoa a. Kai umaa te vita mo e ke moala. Ke ne whakaau atu. Ai ngahi manatu merie. Ai toenga o e kaulaione o e walu tolu. Ka mei he tapa ke he o e kolope. Ka malo atu. Te vita mo e ke moala. Malo. Kore ke u whamaramaula pe mo hai ngahi tala whatapu. Whapapalahi ki ngahi tunga koto pe. Ton ke whakatapua. Ka talangata e te au. Whakito mamao atu. Kau whaitalanga fua pe ki he whatongia koe ni. Kau nau e he koristutuku. Ke whakahoko ai pe. A mau manat meria ki he tawaua koe ni. Ko la vei pe o ku ape taimi. Talu ano whakore mai fine. I he ai a whai lotu. Ke whahamana kumeri. Fine kanto glavan. He nai ai pe hondo uhinga. O ki mautolu koe ni he time mautolu. Nai whahinga lau maari makehea na maumau. Pere uhinga na makehea e tim ko ni. I hatoi tim e korisi. Tupe mo ke tata anoa pe. Ko tu whainga maari pe taimi. Me he kamata anga. Ko tu pe umau inga pe. Tau te whitu ke kore anga tu whawhini ko ni. Tai wawalua na mau no whatahai teo e sporti koe e tau koia. Pa mo mea i pēna e toe a wha aisake pe a kansere sipoti. Tau tatau pēna ton ke whamanatua i a e senture korisi pe a toloi marewa ki e tau tahiwa wau tolu. Kamata koe tau tahiwa wau tolu o lahe pe ko sutu koe na mo mea i. Nai ki whaingata ana e hoko. Nā mau kamata kovi e tau tahiwa wau tolu. Pea whainga henga au e whakarerei i whaingata a koe ni. Pea mau whoki ki he korisi whiunga tonu mo e aho na e whai e sport whakawhare. Lere sport whakawhare o osi pea whiri koe a ngā hi kalasi e wha ki e tewe sport whakorisi. Taimia nā ku whatonga i ai e toko ua koe ni. Nau ki lahisi i pia au ia wate. Mau whamalo sino, na kai koe a whamalo sino whainga fua. He nai whainga whakaukau
o se tangata na e hoko, ko ha e mau mea e whai, ke wha manatu aki, a senture ko lisi he tau ko ia. Pa koe whahinga me e ana ne langa ai, ai whahinga whakaukau, teu teu e whanau ke sipoti he tau ko ia. Whamasi no lahi, teu lahi au pita o pongpongi pa mo e fiafi. Pa ko manatu le rei pe ko wate na e kau he tamasi na e, ka tamasi si ka tamasi na hono loto. Tamasi loto lahi au wate. He na de whainga ke takimu ape he leare kotoa he whamalosi no. Pe au talatala noa pe he tami whamalosi no, hona wharoto lahi e tamai ki mo e kaure, ka tau te whito he tamai ki i ki. Na leare a wate wa o lua hau whanga whakatapu. Ka ospe ko iau ka i mālolo, hoka pe whamalosi no ia. Ko mea ia koe na e, ma kehe ai, ai toko ua i koe ni. Au ke taimi na mau ahe whaa ni mahinghengi. Leare me atere ki he tunga fuka i kolo. Nai whenga pia wate ke takimua pe hele ke raki au ki he tunga fuka. Koe whahinga loto e nai maui he toko ua koe ni. Au ke he taimi koe kaureka koe na i ki fo. I loia e oto mo i kaureka ko ia. Na nau tangi whamao si no ko wate pe mo pen kulu puke pe hona ni male ra ki ipe. Tafe tolo i mata pe whanau. A koe taimi koe na e whae e sipot whakorisi. Mea behe tau lahi. Na mao ko hatoa ki atere. E ngahi sila ko e whiau hi ko ia. O sikosi poti mau teu ke akapulu na filia William Sinari ko kapteni ia. Tokone moto kon whahoa. Ko mau tau whakaose sinia hu haka wate kono fufuata uia koe ke tau sinia. Filia wate ke kapakau e mau timi. Ko ki kapakau si ta haini he timi. Pako tui na e ai tolahi he ngahi timi ngahi kolisi. Na nau whakaukau, nau sio ke ki i tamasisi ko ni te nau lava rere o Hawaii. Na nau toki ilo pe ai loto wa te he taimi na nau whetauraki ai. Ma wahe ai timi ko ni, i he ngahi timi ai kolisi, he na mau ikuna e ngahi whe auhi kotoa pe, i he tau ko ia, ka ki ha kolisi e korohosi homo lai tatao. Ko ma kehe anga ia o timi ko ni. O siko tau aga pulu, na whai pe wate ai mea tatau pe. Koe fuafua ta uia na whakahoko ai whia au hi soka whakakorisi. Na fuaki ai he lāku o unga whanua ai ta whakatupo wha, ai wipu trophy lahi au pito, ki he whia au hi soka e tau ko ia. Na mau toi mare i peka waka pulu, o toi poupo he team soka, na e nihina nau kau he team soka, kau au wate. O ikuna i e whiau soka i he tau ko ia. Pea whahoko koe ai Centuria ko lisi he tau ko ia, na i whiwhia ka koha whiwhia, ai mauongoi hange ku mahui ha, ka venga ho mauma, e mau ilo ai lava e whatongia na e whai kia whakaamu me kamata o tau ko ia. Tau lahi au bitoio mea i pehe ka au koristutuku. Pea, ngā umai ki he taimi, na te ua ke mau wholau ki Taiwan. Pea na toki mahino pe i he mo menit whaosi, koe ki lava e wholau. A rea i rea vai wholau ke mau wholau ki fisi i he tau tahe wal wha. Mau tolu koe nai osi he wal tolu, nai tambai ka pau te mau wholau ki fisi. Kuhea koe ke lava koe wholau ki Taiwani, pa mau toi whoki ango kau he wholau. Pana mau toi o kau he wholau ki fisi. Pea ko wate nai kapteni he timi ko ia. Taimi ko ia ia na
Filia William Sinari ke tau whafono ga tonga. Kana maua pe he taim tatau, nei whae tau tapatolu ko I fisi a tonga ha moa pe mo fisi. Nei whae e ngahi whenga tau ko ia o I kuna I kotoa, tatau te fito ki he timi hau a fisi, na kai ke nau amanaki, tau lahi e nau whakawao I fisi, pe mo ngahi timi na nau tua ki fisi, he ngahi tau ki mua. Na kai ke nau amanaki te nau ulungia ki mautau, ke taktau ia wate. Kai ngalo iawe, o se tau he aha ko ia, ai lu ia tau wate ke lululu me kaptena fisi, ka tafo ke tamaya si tu alu ia. O inga koe nau loto mamahi e kai ke nau amanaki, te nau ulungia. Ka koe whahenga na tula o tokoua koe ni, ko tamana e ofa. Taimi koe na matapule lahi he korisi. Na loki make he pe ia he holo korisi, pana kei ngofua ke alu hata hai kia. Ina toko na la lahina na ilo pe na toluia na whakapapa I pe a wate. Wai ai taime nihi o ku ko yo ko ke ha ko taime fuka ko form 6 na e lahi na ngai fu tohi textbook ko fata ki loki ako. Wa pe taime nihi ko ke fa oi hakato. To ope ko ma ko whaka ngari peke pe he whaka ao ngai. Kana maari ilo he kaureka to lahi na nau kau ko he to o pe nau ko a wate. Na ilo pe a wate e ka ipe ne kau to o nau ana. O ke taim ko to pe hua wate ki a whetu o longo noa whetu ko ia. O taim ko ulu ia toi hata mai ki utu a wate ko whamama o a kia I mita fiha. Na e whakapapa ila he pita toko wako ni he kolisi. Porque taimi koe whae kai, koe tuwha koe mau kai ku taitaha pe me isipi. Porque kaumata apure o nau kai wha mui. Whakafono e nau ngai fupereti. Pea koe mea enu ku ilonga e na tūla koe tamusiko ni. Koe kaureka kou nau tangutu takatakai hono tawhaaki nau monu ia. He kune tufa ne MCP ki nau toro. Nofa me he kolis me he akona ke mana tu ia pe na ia la wate ki ha. Tami fogana ke lo ko fa inu pia ko inu hopi pe. Me fa tapo. Hola fa na o inu hopi. Na alu pe a wate mo tamaki kana ka ki ala. Kai ke ifi ka ke inu. A o pe ke osme kolis. O se val fa pe na folau pe mo William Sinari ke val ni ma ki se apani. Ma fofo fe do taki mo ia he ni se apani e ta mai. Ene fia ko he to si no en hu ki to aleri o te ka holo si no. Ene fia ko he si no. O ko ke tau he a honi. Ano ki falani. Ne vai nga ko senio. O stala be como habitap ke ala ta mi fala ni. Koi mana do ofaia ki he toko ko ni. O be ke ngai taimi ka ki lava fa fe so faki. Ka mau fetu taki telefoni pe ki sapani. Diongo anafu fa mama o pe mo ngahi ta ulahi. Ki mau ke whenga pe ke mau fetu taki pe. Ko au pe heni pe mo fotofili mahe. Toa nga whangatoko ua koe ngahi tapa kehe. Ka ko whamalo lahi heni ki a waha whiwheka. Whaiwhika onu sila fotofili ka ma kendi. O tu whawhine fine, manuko nuka, I he teu tangata e whaamiri o mau. Lawe mono ia, I ene mo ui. Pia ko whaapabala ka moto.
Ke lahe ngai mea heke tala noa I whia aku pia moto koua koe ni. Ko hea koe api e taimi. Ko pe heke ngata pe ahe. Ko mea peke manatu aki ai toko taha koe ni. Toko taha nai ofa. Na ke ngalo ene whata no mai ke au ene mou ia kono whakatu whawhine. Ko roto tawa tahina pe. Ke ore aki. Fine pe amunuka. Lau kau aki. Me to kogo koni. Aki mo tolo na whakatu whawhine. Pau mau I lope whangatu whawhine ia na ke pia wate ia. Whangono mōre pe kau lalahi na ke pia wate ia me toenga kau lalahi. Whapapa pe ka puhai whiwheka kau lalahi. Ke maheni mo to koa ko ni. Ke hea bito be. Kai monu e kau akapulu lahi kau a sem tau pe awhe ko whiriwhinau. E nau mau whainga maaria ki se apani wa uki he ahoni. Ano whetuku e wate pe mo viriame e whanau. Kei whai pe ofa ke korisi, whetuku e ngahe nau nau. Aka pulu, si timo ngahe mea ke kehebe. Lahe ngahe mea ege whamatala. Ka kotui ko mea koe ke tau whoki moia I he poni. Ka tamsi ianga rei tamsi ofa. Me tamsi ianga whakapapa. Ai ne tonga mo. Pako whamalo atu ki e whamiri. Ai whakafofonga. Me tohenga e whangaraione valutolu. Ai ma ofa. Ki e takoua koe ni. Whalaua wate, ka tau toki whetaulaki peheta whaketa. Tua whatu. Ono nimangi au whangu fulma nima I mi. E tau hiru. Karistiane oua e loto si. Neongo ho mo oua e fuma mahin. Kau I o loto lahi uko I rifia. Kei sātai pea sātai. Te ki liwa ia. Kai hua noa ki kaua o kuta mau I langi. Si ata pare tua ke ta whalalai. Ta e tau ke ta hanu te whakatua kovi. E I kai toha manu ta tene a whio. Oh
e tau e ngoweanga. Ma te a whamanu, mo le a whalalanga. Ko au te roto lahi, ko au te fia fia. Kei sātai pēa sātai, te ki liwa ia. Ecclesia dau ekosi suklais oflahi ai o tua koe tamai fiohi mo lau maari e maani oni ke ia teki mau toluni ko tope ia ka umae si family mo whakalawalawa e whatongi ai iho hua wha. Amen. Tapia moe a fio ai o tua mafi. Patapu ke pare o wahai. Kai uma a wahai whiwheka. Sova pia moe toi ngai family. Kau whakaturau atu e ki e whahu. Maftogi mana mo ui. Kia tau rea. Me te ngā taho tau hua. Koe whakawhotunga e pōni. O whakangalo ngā ta. Kia wahai whiwheka. Pea moe family. Kai tuku mua ke u whakaturau atu e. Ki e kaua ko tutuku ko toa pē. Oi hou eiki koris tutuku. Ai koris tonga. Ka tapuang he. Pea moe Palestini. Kai tuku mua ke lavulo. Mau luta nofo. Mo kau maa vai. Ki nau kei awhi e molu malu. O lolo pango. O kore whakamore more e. Mawhitoki mana mo ui. O kuau lawe. O kulolo tonga lau aitu. Mo tu tolu e funga mana mo ui. He o kulanga pe auhu. Hono mafu te fua. He ne mate ofo o. He ne mate u ofa uu. He mate matonga. He kua mo nuka. Ai fala pui pui o e funga mana mo ui. Pea mere moai. Ai funga a tere. He kau peau. Hono ngalu tere. Pa malo atu. E tanga daiki whai whikau a speri whinau. Pea moe wholofola kua tōka i he whia whini. Kolo ai. Pare wahai whiwheka moe whamiri. Nge kolo a mahu inga. O e ta whikau aki. Koe koloa ka koha koloa. Ai ne kei tūla koe whana hoko. Ai whitau laki.
ai tau kete pea moe toto. Kai tuku. Kia mo unga ki he loto. Ke tari koe. Maftoki mana mo ui. I huafa ho tau eiki. Ko sisu kalaisi. Ko ne whai ho tau whakamā opo. Tu unga he foha koe ni. Ako ulau koloa. Moi tāpuakia. Mālo no toka i. Aki mo tua koini. Pea moi kuonga. Ko mau whanongoa. Ai koloa. Ko fua. Pea ola. Pea me koristo ngā. Nā ne hoko ko se tuata whakamawhai. I se asua siria nā. Pea me siapani. Ngā ue ia. Pea me he funga mana mo ui. Lau ka ua wa wheka. Ta moe whamiri. Koi ai. Mawhitoki mana mo ui. Ko whakapapau atu. I he pōnu. Ko wate soni. E wholau pe. Pea moe lanu o ofai. Ko red pe. Ta koi ai. O ku kei tūloa. Pea whakatalu. Ai kau te kula. I he universi o tau iai. Rewa e malanga. Tu au whatu. Malo. Whakawhia. O waka i atu ka po walu moa whanga. Nā kano whi wheka mai hiwa whakalotu. Malo. Tio koe fua ia e taka. O iai. Ukata. Pasteni. Se ai whakaango. Mo mea maheni mo kau koti mua. Whai ha mo tā. Ka mo wate soni. Mo ki whakamuno muna whakaosi. Ka tau toku mātuku. Malo. Batak mai kau berkutuk a mo tata mo wase. Mo tol bete mo tata mo. Mo sio to pe la. Rava pe ai ta kun ka wa ku. Tau hopo to an ke tau. Pai lot pa o ti. Ka hopo tu ia e. Tau boi ni ko ma me tua. Ka to e tau pai lot pa o ti. Tau ko sio ai. Mao.
What do you want me to do? Am I filming the...
Watulo wat mua pe mo malu e tala o ta fono tu panga. Ai uma ngai tala fata pua ko fa to ngona. O mua toka one he au mana fa toka anga e pekia. Kai tu mo ke fa malu atu. Ia ngai tau fatunga motu. O pangai eiki ho fatongia. Kai tu mo ke ata o fa mo ke ngofua. Kai hawa tu hea mo tu atu a whakahoa a. I he moto e sila ko e mate mātong. Kau whakafofonga atu. Tangata ua te son na moa. Ai tatau, ai kau taha ako tutuku, ai mate mātonga. Pa mo e korisi na e ofa i hao mo ui. Ngata i paiste ni, tau maa no toko ni, skei tari, tau maa e sea kau taha ako tutuku e mate mātonga. Te wāhenga New South Wales, ko e mau tatau e i o fofonga. Isa, ke ngahi rei kotoa kua ke kahoa. E ku whafunga ora. Koe mau matai koloa. Ia pelu ta tau ai e tau sila i he moto koe mate mātonga. Tau tengi hia, tau au hia, na moka tau atere ke toki vete beba me whai toki. Katua ke hiki kau a. Ai ala whalau e whanonga ngā o whai mama. Mo hiki tēniti o e mo ui o ku whai taimi i tāniti. Ngā tau wa te son na moa. Ua ke kā pasa he ki loto tatau. Ka ke whakawhi awai i he pangai aho tau hau. Tu ao what i ho whofonga. Te ua au wholau, mau ofalahi at, rewe malanga, au tatau at. Adoa, unou whaos ke whofonga wat soni. Adoa, unou. Alo. Nani
Kataki. Whai e tau whakawhamiri whakaau si tāpuni o e āpō. Pea koe ongo whai whikau eni e kuna maukau whataha ke tokoni mai ki he ngau e anga o e whiawhini. Ko himi te tau hiwa ai, ni mange au hiwango furu maa ono o himi, ni mahiwa o no. Si su a whei tau lalo e si o kau piriki mi heni. Ko mau kapiteni koe, he koumi ai whanua le lei. A whi mai au no whamau, kai oua pe ki whakau. Seu ke, ka fotu mai ai kolo, seru sare ma whakalangi. O to oa pe ho mau loto, o mau tae lata i mamani. O tangi ho mau lau maari e, ko api e, ko api e. Ka fotu mai ai kol se lusa le mafa langi. O mau ta e la a ta e ma
ani o tangi ho maulau mali ko api go api go api go api toki hiwa mai he vesi whakausi ka koe hala fu mamao o lahi ai awhenga ai o ngongo fua ho mau kakano he ngahi maari o mamani talo ai e mau lata heni o puli ai whanua lelei se so ko mau whakau ke tautou whai ho mau e tōku ke mau o ngoi mau ai mana he whanua lelei kai langa e mau whakamu a whē te wau a whē te wau o mau whaka uke tō whai o mau e ai mana he whanu le e kai langa e mau whaka a whe te ua o a whe te ua o a whe te ua o a whe Roa pēta o ngole soni ua. E soni roa ki to oia me tohi e siope wa on fu mawha ia e hongo vesi koe ni. Me tangata ko whanau e whewhine fu no ene mo ui pēa whonu i he mama. O kune tupu hake pēa tu usi hangeha whisi a kau. O kune more hangeha ata pēa wikai au pito hani tu ma. E sone ono wau tō mai me kosperi whai sione, fu mātaha e wahe, i rawat meai e hongo vesi koe ni. E mea si su ki ai, ko au pe koe toi tuu pe moe mo ui, ko e au tui pi ki tai ki te au, neongo kua pekia ka tene mo ui pe. Pe ilonga ai au mo ui mo tui pi ki tai ki te au, e kai au pito tene mate o tae ngata. O kuke tui ki he mea ko ia o whora tonu ea tau eiki, whitai peki he o tua. Kore ke whatap ki he potop tapu a whioi o tua helo tō tonga no kakai. He whatap ki he whahu. Whatap ki he tangata ko wate son na moa, ui mai tau tolu, mai whewheka mai whamiri, mai ngai kai ngā ofa. Pai e ngai hoa lotu make, ko e fia fin. O more ko lawe, ma uloloa. Kau tau koloa ia he whanongo ki he taraki e aonga e tangatana. O whamke u whai atu aha tokoni mo pou, ma tau tolu, hoko atu he mo ui. Ki konga wholofola na tō mai mea siope, tala mai koe tau mo ui, o fua no, pe a whonu i he mama. Kei ke u fu maheni whau pe a mwe tangatani o te soni. Ka kou tui mo oni pe e whainu ia e tohi. Fua no e mo ui, whonu i mama. Mai sa me hiwa noa koe lau ko tau ngahi tau, koe hiwa ngofulu, koe fitu ngofulu. Alai ho tau mālohi, ho tau ngū, tau nai o walu ngofulu. Kau kei fua no ko toa pe ia, i ono whawhi hoa naki, pa mo i tāniti. Ko haa tau amanaki anga e tangata, mea vai, o i fua no.
Ramai e iko si Isu Kraisi, o au bego e toi tuu mo i mo ui. Pau e ai hataha e mo ui, neo ngai whono no e mo ui. Ka kune tui piki tai ki e iko si Isu Kraisi. E kai tene mate e ia o tai ngata. Misteri ke te tau tolu e tala noa ko ia he tau i heni. Wha maa vai ki tau tolu. Usi o tau toko ua koe. Ia i be ah. E hoko e wha maa vai ta tau ke te tau tolu ko toa pe. Ka tala mai he eiki ia. Pau te ke mo ui mo tui piki tai. Neongo te ke mate. Te mo ui pe. Rofola eiko si Sukraisi. Huinga ia. Ai fola ai otua. E tohi exo tōne pe. Ko au koe otua au Abrahame. Otua au Isaac. Otua au Jacob. E neongo no tuku e ngahi sino ko ia. Kau Peteri ake ko ia ki o nau ngahi whanua loto i Makpila. Kaku nau maa ui i he ao o tau otua. Tō mo ki tau tolu e ki tau ilo pau e mo ui ko ia. Ko ui he koe wholofola i nia e toko taha. Na e pe kia osi ahe tolu pe toi tu. Pe uni haere hea ki he langi. Ni tā mai. Ni toi ha. E uni alo teu ha api. Mo tau tolu. Tui au e vai whiwheka ka mai whamiri tau tonu. Peke te mo tolu e ngahi kai ngā ofa katoa pe. Tui au hanga pe wate soni o whai e whatokanga le rei ke te tau tolu. E mo ui whono no. E mea tauhi e tau mo ui. Koe tui piki tai ki eko si Isu Kraisi. Ko moni e ukia e ki himi koe. A whai ake evangeli o he aho koe. Tui rewa. Tui rewa. Hau he pon. Hau kia si Isu. O oa nā tatai. Tāng mo tua ki ne. Tō mai whanonga. Whawhi maari. Whai wheka mo whamiri. Tō mona tua whake hui tau. Ka mai si whanau pa ea. E wafa tau e ki. Amen. Ononge au, ononga fulu maa tolu, o himi, tama, e ngalo, a whenai, aho ne toa e a wha. Angi me mua he matangi, waka ne kai tawala. Ka ne whawhana alangi, mo wiri atu ki mua. He koe kau matatari, te naua usfonua. Sihilaki vai pia uringa horo, he kua tō mai ai mui hakau. Aho ne to ai a whangi me te matangi. Wakane i kai kawa. Mai he tolo e vesi. Oi he whai puoloa, tako e mate ne pau. Puri kawe ngā kotoa, i kai tau mua e lau. Ka ne whawhana alangi, oua e whiungo fua. He koe kau matatari, te naua usfonua. Kau ngā tāmakia ngā ue, kau waka e ne tawhia. Tari u kai kei whonu mau pe, fohe i kai tūhe kina. Ka ne whawhana alangi, mo wiri atu ki mu. Te koe kau matatari,
te nau a usi whanua. Matau, tane mo oni alangi, hono lelei ke ukuma. Pau ke kau matatali, te naua usfonua. Kako o senge matali, ika nyehe kapea, puta vitonga alangi, ke fonua e matali. Ke mau tamai o he wani. Ke tā pua hua wha. Ke hoko mai ho pure. Hange ko e langi. Pe he foki mamani. Mau whakataha mai. I he fiaf ko eni. Ko e pure maoni oni a ai afiona. Mau hanga atu kia te koe moroto whawheta. Mohoni be. Tala noa o e fiaf koe ni. Koe mau whakawheta i he koe o tua koe. O mate. Koe o tua koe o mo ui. Pe te mau mo ui. Pe te mau mate. Kau ai a fiona ki mau dolo. Tua mau hanga atu kia te koe. Mo e whawheta i lahi. Koe uhi, koe mau ilo. Ai hala ki he afiona ia Sisu Klaisi. Pea neongo, pe koe hae lolo aho mau ngahi aho. Kaha koe hala ia o uata.
Whamalo at ke Fiona ko hiko tamai oiki. Si wate soni na moa. Hoko mai. Pea hoko koe toko taha. Hange koe mau whanongoa. Koe toko taha na e ofa. Toko taha na e matea kii. Ai whatongia. Koe toko taha na ne whai honorelei taha. Pea na i kai. Ki ngalo ai ai a Fiona. Mau whawhetai atu ki ate koe. Koe hi. Koe la langa na ke whai he ne mo ui. Whakafou mai he family. Whakafou mai he ngai maheni. Ia siasi. Iyo. Whakafou mai he funga mana mo ui. Kau maa ngai feitu ko toha bena iai. Whawheta. Na e ilo iai. A ene ofa. Ilo iai. Ene whai whatongia. Pea mau whakatahataha mai. I e whiaf koe ni. Tua ko mau tolu pēni. Ku mau lava mai. Toko lahi, ai kakai. Ai family. Nau whaamu ke nau heni. Kau ikai. Koe mau whawhetai. O ki mau tolu e ni ku mau lava mai. Whakaheke heka. Aho tamai o iki. Mo ni e punake ne mau sāme ai. Ko toka mahali e matangi. Ki he wholau. Pea koe mau lotu ia. Tuku mua. Whai hono whakatu utatu. Ki dani tina. Kau mai a. Si vai whewheka. Kau mai whahu. Moi family. Tuhai omi haivi. Omi haivi. Ke mau tata alo aki. Ke tamai o iki koe ni. Mau hanga ke a Fiona. Pōku malo aki. Toi ngai pōku koe ni tau whiau be mua mo koe. Ke tau ahoia pa mo a Fiona. Whai ono whakaheke heka. O guai ai amanag lerei. Iho alo whai o tua. Kau mai. Tangatai ki. Whai whikau pule. Kau maa ai teu ki a pongpongina mo whakaheke heka. Aho tamai o iki. I wholau maari e maa ne o ni o whaki ia. Kau maa ai hoa lotu whakausi. Ki a pongpongina. Tua e tau whea mua mo koe. Petuka kei tua e be mau whakatua meri e ia te koe sisu. Whai ho mau tata ki. Mei tahimi ki i tāni tina. Koe mau lotu ia. Koe mau whawhetai. O whai ko toa be ia e wafa pe alo ko sisu klaisi. Ka ko mau whakamo ui. Amen. Oh
Yo he lau mali e maa o ni. Te kau tolu ko toa beia. Ona hi. Kai whai pio tangata. Amen. Pamalo at. O kore ke hufanga pe mua he whakatapu. Whai pia whakamalo. Ke kau whaifikau ko nau. Whakakato e whatongia whakaosi. O e tau wheo hi whakaosi. Pia mo wate soni. I he poni. Pamili pia mo e kāinga o whakotoa pe. Ko tau loto na e pupu tuu. Mo e hawala tuu e tau whakakau. Mo ni e lotu whakaosi koe ni. Ko toka maari e matangi. E peau ne tupu koso ki ho tau loto whare. Na ko tau mau ai nonga mo e whia maari e. Taritari. Ki ono whakaheke heka. A wate soni a pongpongina. Ko ia pēa e whakamalo. Pea moe loto hounga ia. Ia waha i whiwheka. Whahu sua pea moe whamiri. Ono kotoa pē. O mo lava mai. Talu mea ne fiafi. Oa o mai ki he pongpongina. Ko e pol kalama ki au hu. Hoko ai ono. Ruak whailo tuia. Ai whamiri. Whaka osi. Pea mo wate soni. Tataki a tangatai ki pātere. A riki. Ko e ten tataki e tau whailotu. Whaka osi auhu. I e pōni. Toka pēa wate soni heni. Pai pē whakawhiao e whamiri ki ai. Ki auhu. Ko e uke whi maha mārolo. Mea ki api. Ake toki mea mai auhu. Turi mai ki he ono. Ia whatongia to klava. Ke whakakata atu auhu. Mālo apito. Mau ofalai atu. Malo. Malo.
Rapi he afia e o toa, ke ta wal kia waha i mo wiki. O whatapi he halotu, whamiri ke tau pepo, mo mea mai ki he a pō wa te. Koe se mao koe ki whalea te pege ki whanau a wate soni, te pō vai a tā, pia mo kina whatawhehi. E ki a Frederick, pia mo Mackenzie, le osi mahino pe ai ho mo pro kalama he poni ka mo mea ai lahi ngai whailotu ho mo tangata e ki na e fu mahino apito ai haloi tounga ko toko lahi e kakai ngai siasi ai ngai whailotu me poristo tuku na o mai whailotu ho mo teti te ko pongi i he main service e whakahua i ho mo manatu merie koe ono au ai a koe whaia i a motoru e whaia i e whiloa ki koe whailoto e whamiri koe walu pongi whaia e malanga pea koe taimi koe ia e koe ono ia i a motoru koe hua e ua e tau whekekehe pea e ko alaini tapu ki tea na teu ke whai a homo manatu merie he malanga a pongo. Koe ai tuko waiata, kina whatawhehi, e Frederick, kai o Mackenzie, o teu auhu, ospeni mo malolo, e mawe a auhu de seri, ke nau sio mai ki he nau manatu merie a pongo, ke whai a pongo. Ma ofalahi atu. Kapana mo i hemi, ke mo sio he kakai ono ofeina ho mo tamai kai ke lau a faren kai ke lau a tu kai ke lau e vehala na tau fi ke tau polisi to lahi o pit o fa a po te sobi ma o fa ke ala ke Lucila o fa te Eleni o fa te tau fa mo Osman o fa ki Tonga Arimatea o fa o fa ke Havea ya nuku mo toro mo me amai of ai a po wate te hang mai na mo be a hen lang langi o te hina o fa malo at ka kai ko to na mo pigi uma mai ya mo lotua ya lava e ngau e lahi o pon mo fa fetai pegi o tua ka ki aha me te mau ki whakahonga atu aki o mo ofa mo lot na e whai mai ki apisia tu o koe o whātu ki he koristonga mo mea mai pēki whakalang na e whai he kau tangata o whātu ki wahi whanua pia mo ngahi whunga wako toa na mo a whea ki apisia tu o koe ni he pōi whatawangi he tua mafi toka mai hono whina ngaro whai ei pē tau whea he tau whaongo tau kamatani au ofalahi atu, malo api, malo.
トンガと、オーラ町、なんか将来的にトンガの子どもたちと、オーラ町の子どもたちとなんかラグビーの試合ができれば、いいなと思いますんで、その夢で頑張りたいと思います。一番大切なことはやっぱりチームワークですね。やっぱり15人でやっぱり一人一人をサポートして、やっぱりラグビーというのは2人でも3人でもの力で勝てないから。やっぱり初めてラグビーポロを触って楽しそうで何人かいましたんで、はい、よかったと思います。トンガのために何度か頑張りたいなと思っておりますので、もしできれば、なんかトンガの、文化掲載できてもオーラ町と一緒にやればいいなと思っておりますので、すごい今日は感謝しております。
Pōpua ki whakamamahi o wate soni na moa. Tapu ki whakarewerewa au niu o ku tae ririu. Tapu moe la a o ku lorotonga huhulu. Ai ongo whakawhea ngai i hema mo matau. Mo ngahi haa kotoa o ku whakatapu. Kua hou tuu e utu o haa lako. Pea fute mo mohe kono. Hala mo huanga. Ko ena ho o whanau tamā. Kua tangi lau aitu me he tō ki o taua. Toa o umtangata. Hei lala o whasi mo e awhi. Mo tu o tari. He kuo ke hea homo tala. E polata ane. Tala ki tuturu pea tau. Ko e whehono whakataru. Kau mature. Tari matolu. Waha i whewheka. Pehe e au ne iai hamu a malu. Wai ko hiwa. Ko whakatō lau e fuupua ko whanonga talanoa. Pou walu. Tala hao whatongia. Isa. Ko e whanongo nongo tokoto pe. Mo e fofola e whala e kāinga. E ua noa. Tu muau iho o au niu whakarewerewa. O amanaki te ke whakaatu i mai e kupaya. Nā ku tu o tari ha wholau e tue noa. Mo whakahoi fua atu ki e wheitu una. Ohi whanau. Ohi tangata. Hei ilo na a ao ngā. Ma ai o tua mo e whamiri pia maatonga. Tua meri e ki he aho alo i. Ua taha o ti se mā. Ui a itaniti. Ko si vai e nao e ata. Ni sio noa e fofonga e tamai. I kai ha whalala anga. Whakawheta. He ko maka lau i kuonga e ne tu tawhaaki. Lau si i ohi hifo. Ne u lata au. He vau mapa mo funga alaki. He koe lata anga o tepu i maka ko hoku huri. Isa. Tā koa koe kotolusa pe. Ki e ku amanaki. E o tu kolotolu. Tu muau ho tae whakaatu i. Korisi tongai. Te ulaione pea. I he funga mana mo ui. Kia pirinisi ata ki ape ko riu ka wā. Kia no pere whakawhanua ki siu mafua uta. Kia no pere hawe atu i hate iho ki sia lata. Kia no pere nuku ki loto poha. Kia no pere ve e hala ki whahefa. No pere vaya ki kaitangi. Kia no pere whila kepa ki mata uturiki. Kia no pere malupo ki toka atonga. Kia no pere tu ila kepa ki ofa. No pere vei kunde ki longo temi. Kia no pere niu kapu ki whangare o unga. Kia ke tui o e tau aho mee ki haa wakatolo. Ki he eiki pare mia. Horna poro po hiwa tu ene toa. Horna poro si aso vareni. Kia kisi one whakawhanua ki mao whanga. Kia ala ki hifa. Sela latai maumi. Mini teni pleiki. Losi mani. Mo ere ni mo unga. Ki Aotearoa. Ki heiki paresteni o siasi wesi rena tau ataina tonga. Whaiwhikau toke tā ahio. Ki he paresteni o siasi tokai koro ia kalaisi. Whaiwhikau ne siasi koro. Ki he paresteni o whiuhi anga mo ui fo ou. Whaiwhikau ngata puku. Ki he pure ako. Kau ngā ue. Whānau ako mo ako tutuko e korisi tonga. Ki he funga mana mo ui. Uma e timi akapuru hau. O tahiwa walu tolu mo tahiwa walu wha. Kia kurisi tupau ki si kai haa. Toke tā afo niu mei tolu. Kia parei mo wilo sa mani ki ta anea. Kia tui one toa mo suka o tukolo. Kawa fusi. Vao le lewa. Sione ria wa. Peni maasi. Ka atoa pita. Fotofiri hu fanga. Poiti tupou. Just
Sorry, your camera's the main one. Mine's just a little snippet. Everyone wants to capture
Kalau
Si otokolo, si otokolo.
that second chance for a break that would make it okay. There's always some reason to feel not good enough, and it's hard at the end of the day. I need some distraction.
トンガと、オーラ町、なんか将来的にトンガの子供たちと、オーラ町の子供たちをなんかラグビーの試合ができれば、いいなと思いますので、その夢で頑張りたいと思います。一番大切なことはやっぱりチームワークですね。やっぱり15人でやっぱり一人一人をサポートして、やっぱりラグビーというのは2人でも3人でもの力で勝てないから、やっぱり初めてラグビーポロを触って楽しそうで何人かいましたんで、はい、よかったと思います。トンガのために何度か頑張りたいなと思っておりますので、もしできれば、なんかトンガの、文化掲載できてもオーラ町と一緒にやればいいなと思っておりますので、すごい今日感謝しております。